Temaşevanên hêja êvar baş bi navê Çarpel Medya bi navê Peyv TV ez xêrhatinê bi teva dikim. Em hêvîdar in îşev şevek xweş bi hev re biqedînin. Hevalbendê me Mîrza Aker mixabin îro ne li vir e. Ez ê şûna wî bigirim û her du mêvanên delal ez ê wa pêşkêş bikim û ez ê pirsa ji wa bikim. Lê berî ku em dest bi programa xwe bikin, vîdeoyek me yê kurt heye. Em ê lê temaşe bikin, paşre em ê li we vegerin. Belê temaşevan hêja carek de êvar baş were êvar baş bi navê Çarpel Medya û Peyv TV. Du mêvanên me yê ezîz îro li gel me nin mamoste Mesûd Mihemed û her wekî dî jî hevala me siyasetmedar Kurd Emîna Brîmo. Hûn her du bi xêr û xweşî hatin. Ehlen we sehlen ser çava. Berî ku em dest bi pirsê xwe bikin ez hez dikim hinekî kurte jiyana we ji temaşevanên hêjar pêşkêş bikim da ku baştir we nas bikin û piştre em ê herin pirsê xwe. Siyasetmedara me Mîna Brîmo ji xelka me yê Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Efrînê bindest e. Îro ro li Brîtanya dimîne ji sala 2013 ew li Brîtanya London bi cî dibe. Xwendina wê macistêr di warê siyasetê de ji camiata ji zangoya London SOAS wergirtiye. Her wekî dijî macistêr di warê endezyariya elektrîkê ji zangoya Helebê wergirtiye. Me dixwest em salê wê zanibin paşre em bêştir bipirsin. Her wekî di jî diplomek di warê di toreya îngilîzî de di camia ji zangoya Helebê dîsa ew jî wergirtiye. Îro ro endam e di saziya Efû ya Duwelî de li London. Ew ê karekî baş wek wek alîkar ji profesor e di zangoya Helebê de zêdî 20 sala li wir kar kiriye wek mamoste. Her wekî dî jî çalakvanê di tevgera siyasî ya Kurdî de di gelek kongerên navnetewî çi di warê akademî de, çi di warê siyasî de, çi di warê jinan ve amade bûye. Û kongerê dawî ku amade bû ya diaspora Kurd an jî kongera Kurd, revenda Kurd li Hewlêrê ya ku par li dar ketibû hazir bû. Ez ê li vir bisekinime mîna paş re got tiştên zêde hebin cem te min bi nav nekiribe tê bîni ziman. Her wekî dî jî mamoste Mesûd Mihemed rojnamevan e. Ji xelkê me yê Kurdê Libnanê yê li Beyrûdê ji dayik bûye. Îro ro malperek wî heye bi navê Nûçeyên me nûçeyên we Exbarukum exbaruna bi zimanê erebî ye. Rojnamevan wek min got gelek gotar di rojnameyên Libnanî nivîsandinin wek Sefîr, Nehar, Li Beled Cumhuriye û Nîda El Wetan. Her wekî din jî di gelek rojnameyê Kuwêtî jî mîna El Ra'y El Am û El Qebes û Cerîdet El Cerîde gotarên balkêş siyasî nivîsandinin. Îro ro li Îtalya bi cî dibe. Du macistêr xelas kirinin, yek ji wa berî ana me gotibû El-Ebûdiye fil Îslam bi zimanê erebî jê dibêjin Ebûdiye fil Îslam koleyên di Îslamê de. Macistêra pêşî pêşkêş kiribû, ana macistêrek di jî pêşkêş dike di warê derbarî Partiya Hizbullah ya Libnanî gelek tiştên wê nehînî ew dayî ser hev û kiriye nameya macistêrê wê pêşkêş bike û piştre jî yekser xwe hazir dike ku doktora bistîne di warekî siyasî de li ser netewên Rojhilata Navîn yê kêm û her wekî di jî çawa ragihandin va netewan an jî kêşan va netewan belav dike an tîne ber birçav. Ez hêvîdar im kek Mesûd tu jî eger me tiştek di heqê te kêm kiribe tu hez bike zêde bike derfeta ji ber her du kare ye her yek kare tiştekî eger zêde di jiyana wî de hebe min negotibe hûn karin bêjin. Berî ku em dest pê pirsê xwe bikin. Wala spas nikane hûrgiliya giyo bibe heva heva yanî di ser ser. Berê. Kek Mesûd dibe ku înterneta te zayîf e li cem me xuyayî. Ê wallah nazan me kişawa bike. De baş e. Ala kulê nege tiştek cem te tune be em dest Tiştekî zêde tune em karin dest pê bikin zor spas memnûn yanî tiştê gota got zor baş e. Belê. Her wekî din jî temaşevanê hêja silav û rêz bo we teva ez ê hinek komentarê we jî bînim ser ekranê. Silav û rêz kek Seyda, silav û rêz kek Mehmed Dortyama her wekî dî jî heval Refîq Gulek silav û rêz û her wekî dî jî Arif Ramadan silav û rêz bo kek Arif dostekî me yê ezîzê li Kurdistanê dimîne. Belê temaşevanên hêja em ê dest bi programa xwe bikin û em ê dest bi xala yekem 5 xalê me yî sereke henin Wek ku hûn dizanin ez ê wilo bi kurtî bêjim paş em ê xalo xalo li ser rawestin. Berî du roja ENKSê li gel Kek Mesûd Berezanî civiyabû. Em ê li ser wê xalê bisekinin. Xala duwemîn jî PYD an jî Partiya Demokratî Sûrî kongerê xwe li dawî xist, kongerê xwe yê niha li dar xist. Her wekî dî jî îro li Efrînê, li Efrînê û dordora Efrînê ew hêzên çekdar şer bi hev re dikin. Em ê vê pirsê jî bînin holê. Wekî dî jî di peymana Astan di Astana civînên Astana de ya 18 de her wekî dî jî civînek di navbera Rûsya û Tirkiyeyê çêbû. Em ê li ser wê rawestin. Îro ro nakokiya di navbera Sûrî li Sûriya çê dibe di navbera Tirka û rejîmê û Rûsya wa de û çawa YPK eger em bêjin ew jî beşek ji Qesedê ye an jî Hesedê peymanek li gel Rûsya danîn û ew jî peyman em li ser wê jî rawestin bê ka bi çi rengî be. Baş e, her du hevalên me yê hêja, mêvanên ezîz, ev wek ku hûn dibînin li ser ekranê hevdîtinên di navbera ENKS hevdîtina di navbera ENKSê de û kek berêz Mesûd Berzanî. Kek Mesûd Berzanî wek ku hûn dibînin daxwaza vegera welat li wa kir. Xwişka Mîna ez ê pirsa yekem ji te bikim. Tu wek siyasetmedar tu vê xwendinê tu vê civînê çawa dixwîne? Gelo ENKSê çi ji kek Mesûd xwest û wer wekî din jî kek Mesûd çi ji ENKSê re got? Te agahiyên te li ser derbarî vê civînê wê hebin, gelo çi ne? Silav û rêz ji we giya roj temaşevanan re jî. Wek yanî ez zanim ino ne hev civîna yek nîne ino Serok Barzanî bi ENKSê re rûy dinê. Her wextikê bi ENKSê re bi sekreterê partiyên Tevgera Kurdî re bi wan re rûy dinê û ser ew li wan dipirsê û ser dikê çi kar dikin çi nakin û bi wan re hin cara yanî nesîhetan dê hin cara jî piştgiriya wan dike ya bes ema yanî tedexulî nav wan nake bes yanî piştgiriyê ji giya re dike û carna jî Fe vê carê jî vê carê jî li kom bûn sekreterê partiya ê Tevgera Kurdî û ENKSê ve kom bûn li Hewlêra paytext. Serok Barzanî mijarê vê re geftingû kirine li ser. Yek jî ino vegera welat. Gerek e ino piraniyê va serokana vegerin welat û ofîsê xwe vekin. Em zanin jî li çend cara ofîs vekirine û ofîs hatine girtin ya hatine şewitandin. Bes dîsa jî merakê yanê ne ino we bî gerek mera bêlê miletî xwe bêlê gerek mera nav miletî xwe de kar kê û nemaze herêma Efrînê. Herêma Efrînê vêxwedan e. Yanê divê gerek e ne kesê ji ber beşekî ji îtîlaf e herê ofîsê xwe li wir vekê. Ji ber îtîlaf hew dibînê ino va Cêş el-Wetenî Sûrî yanê Artêşa Niştimanî Sûrî yanê dibînê ino bi wan ve girêdayî ye û dandin standinê xwe bi Tirkiyê ve û Tirkiyê piştgiriya wan dike. Fe divê ino ofîsê xwe vekê û nav miletê xwe de bê û kanibê bi milet re alîkar bê ki milet jî bimîne li ser xaka xwe. Tu dibînî ino karîset e ez nizanim paşê em bifikirin ser warî Efrînê lê em yanî hev yek ji mijara yek ji xwestekê wan hev bû. Wê din jî yanî pir hewna tecî kirin û vegerin û jê re wek nimûnekê jî anî çitunî ino wextê li Şamê Serok Barzanî çû George Heweş kir û gotî divê hûn vegerin ser xaka xwe. Yanî hev jî rast e. Ê din jî yanî ser tevgerê çi karî dikin û çi karî nakin xiya kirin û ser penaberê me li wê derê berge ino penaber li Kurdistanê hinkî belengaz in yanî dî United Nation li ser wan qut kirin îmdadat û der û paşê jî carek din jî gerek e timî jî ne niştecî ne yanî gerek nişteciyê wir bin girêdayî ye bi hikûmeta merkezî Iraqî re fe soz dabî soz dabî ene kesê û soz dabî partiyan ino tiştî girêdayî bi Kurdistanê Başûr gitişt ê were çareserkirin bes tiştî girêdayî bi paytexta Bexdadê re yanî hinek nikanê ino sponseriyê jê bike û nikanê bibe ino ekonomî gitiştî ji were bikin. Berge ino niştecî yanî ew ê wan yanî îqamê wan derê merkez tê ew kirin tê pere didin û tasdîq dikin. Em nizanim yanî mişkila îşgalîya di wir de ye. Ev tiştê didin we bûne bes yanî ino tim piştgiriya me dike Serok Barzanî û hew jî vegera me yî netewî ye û em rêz û silav ji wî re. Belê Emîna ez ê dîsa li cem te çima ana ji wan xwest çima berî salekê du sala ji wan nexwest gelo rewşa tî guhertin rewşa aborî li Kurdistana Başûr qels bûye Penaberê me li wir zêdî 350,000 Kurd Sûriya an jî Rojava li herêmê ne barekî giran e. Ev qiyada ene kesê îro ro li wir bi xwarin û vexwarin û tê li barekî giran e ji herêmê re. An jî na tiştin nû wê çê bibin li hundirê welat ji loma daxwaza vegera wa kiriye. Ev mesaj nade, mesajekê nade vî rengî. Na Serok Barzanî mumkin yek ji sedema hev bê bi Serok Barzanî bi xwe berî vê jî gotibû nû gerek hûn vegerin. Heta wextê Nasir Herîrî çûye Kurdistana Başûr serokê Îtîlafê yek ji tiştê vê geftego kirî ino çû ê ofîsê xwe vekin û Nasir Herîrî got ino em ê bêrin ofîsê xwe vekin û em piştgiriyê wan bikin bes hema tişt dest îtîlafê de tune gî dest wa grûpê çekdar in gi girêdayî ne Tirkiyê re. Yani ne ino cara yek din jî mumkîn e ino wela ne barikî giran e barikî giran e li ser Kurdistana Başûr e barikî giran e berg ino pir yanî ew hene penaber li wir hene û tedî mala me ye mala me yê Kurdî ye û emqa me yê Kurdî ye em gî em kê derkevin xêrî wê derê ji me re rêk tune bes ez îno nakim ino Serok Barzanî yanî xêli bê ya bixwaze ino vegerin ji tişt sebebê ew ê bes bergê ino mafê wan wek mafê nişteciyê wan e yanî konin kar bikin konin mesela herin xestexanên wan kî yanî ne tu nabînê wele penaber in û mafê wan tune tu karî bikin ew girêdayî ne na mafê xwe wek mafê nişteciyê başûr in. Belê. Ne ne. Belê spas Emîne Xan ez ê herim cem kek Mesûd. Kek Mesûd wek rojnamevanekî yanî dema gote bihîst ENKSê yanî îro ro 17 partî nin di hundirê ENKSê de bi kek Mesûd re rûniştinin wek gotin tev jî dizanin dem demek nazik e. Bes tê ragihandin wilo ti beyanek derneket naveroka wê civînê çi bû? Gelo ENKSê çi ji kek Mesûd xwest û kek Mesûd çi ji ENKSê re got? Xwişka me Emîne du xal gotin, xala vegera li welat û xala penaberan. Gelo agahiyên te henin zêdetirî wilo derbarî civînê? Kerem bike. Ew mersela ewel pêşî silav ji bon te, ji bon hevala me, dosta me nî ku hazir e û mêvanê me hemû. A din Kurdistan cebelekî zor bilind e û Erbîl piştî hemû ye. Ne bes piştî Kurdistana Sûriyeyê, piştî Kurdistana Sûriyeyê, piştî Kurdistana Îranê, piştî Kurdistana Tirkiyeyê ye. Erbîl nuqta menî merkezî ye. Ago em hemû îstînad dikin ser Erbîl. Ago kaka Mesûd acizbûn bike, himil giran be ser wî, mersela malî be, evaya mustehîl e. Kaka Mesûd tim dibêje, heger hebik parîk nan hebe, em ê ew parî nan bi hev re bixwin. Kaka Mesûd pêşmerge ye. Di nav pêşmerge de rabûye. Birşî bûye. Bê xewt maye. Qîmetê erd û însan baş bizane. Bes got kaka Mesûd şexsiyen bêje gerek hûn bigerin hedefek siyasî heye. Û em hemû zanin guhertinek zor mezin di hundirî menteqê dibe. Ewelen tehalufatên nuh tên danîn di hundirî menteqê de. Taniyen dewrekî sîraekî gewre heye nabêna Îran û Îsraîl di hundirî menteqê de. Sîraekî mezin heye ser kî bibe qewetî îqlîmî reqem yek di hundirî menteqê de û di hundirî ew sîra de Tirkiye hazir e, Îran hazir e, Îsraîl hazir e, Saûdî û Îmarat û dewletê erebî hazir in. Her yek dixwaze ew reqem yek be di hundirî muadelê de. Di îtarê vî muadela han de Kaka Mesûd dewrekî kurdî tesbît kiriye di hundirê ev muadelê de. Dewrê kurdî mîzan e nabêna Îran û menteqê din. Ew dewrê esasî ê kurd. Menteqakî azil di hundirê wê menteqê de bê dijminatî. Leanno Îran jî di siyaseta kurdî de a Erbîl hazir e. Dostê wê hene, hevalê wê hene, dilxwazî wê hene. Ha? Û yek car kaka Mesûd negotiye dijmintî, gotiye dostanî. Ma hergav dibêje kaka Mesûd, ev erd me bi xwîn kiriye, ev erd em ê bi xwîn hîmayet bikin. Ev texyîrê siyasî ku di hundirê menteqê de dibe, îlzam dike ji ehzabê kurdî Sûrî re hazir bin ser erdî xwe. Le'nno texyîrê esas di hundirê Kurdistana Sûrî de ye di vê merhelê de. Lo Kurdistana Sûrî tesbît bibe û lo kurdî Sûrî 100 salî din îmkanî nîye ber xwe bibînin. Ji bon ew sebeb kaka Mesûd dixwaze ku vegerê texyîrat di hundirê cîyopolîtîka menteqê de dibe. Ê ku hazir bê ser nan, wê nanê xwe bixwe. Wê ku ne hazir bê ser nanê xwe, natwanî nanê xwe bixwe. Etmaê Tirkî di hundirê menteqa me de zor gewre ne û Tirkiye dixwaze ku destê xwe deyne. Sual, herba Tirkiye bi Kurda re ye lo bi Hizbul Ummal Kurdistanê re ye? Kak Mesûd em ê bên ser vê meselê jî bes tiştek te bala min kişand yanî baş e wext dema ku kek Mesûd Berezanî ji wa dixwaze vegerin welat. Ew nabînî îro hemû qiyadane kesê bi 17 partiyê xwe ve îro li Herêma Kurdistanê ne wek hûn dixwin û vedixwin her wekî karekî siyasî besît dikin. Ew dixwaze bi vê bangê wa tefîl bike di hundirê welat de ji ber di hundirê welat îro ro bes rêveberiya xweser desthilat e û ew karê xwe dike. Ew ji wa dixwaze yanî nameya wî ji va partiya ji partiyên ENKSê ne ew e ku herin vegerin welatê xwe hemî jî xaniyê wa henin karê wa henin karin herin wir rûnên. Karê xwe bikin. Yani bêguman ew derfeta azadiya mezin tune ye lê belê karin ser xaka xwe. Yani ew dibîne ku miletê hundirê welat hêdî hêdî bi aliyê rêvebiriya xweser dire, xwe dûrî enekesê dike, ji ber enekesê wek sazî, saziyek pasîv e. Gelo ev mesaj tê tune? Mesele ji wilo meztir e. Îro enekesa xwe terh dike wek Hereket Teherrur Wetanî. Eger îro em roj em 17 hizb Hereket Teherrur Wetanî bin em çi dikin li Kurdistanê Iraq? Çi karî me li Kurdistanê Iraqê ye? Karî me li nav miletî me de ye. Rast e wek xwe min got ehzab mekatib vekirin, dîsa mekatib kuştin û mekatib şewitandin. Baba heger tu ne bi qender meselê bê nekev siyasetê. Siyaset kuştin tê de heye, girtin tê de heye, heps tê de heye, hemû hazir e. Etrafê din ê ku hazir in, okey, terefê dinî ku hazir e, em ew etrafê dinî ku hazir in, musteid in, şehadetê datînin, herbê dikin, qîtal dikin, heta welew em ne muwafiq bin ser mesailê wan hemî, bes ser erdê xwe ne. Şerê xwe dikin, mewdeyê xwe tesbît dikin, mufawedatê xwe dikin. Rûsya bi wan re dike, Amerîka bi wan re dike, nîzamê Sûrî bi wan re dike, nîzamê Îranî bi wan re dike. Huzûrê xwe tesbît kirin di hundirê minteqê de. Beynema 17 ehzabê din, 10 neferî wan tune ye di nav Kurdî Sûrî de. 10 neferî wan tune ye. Li Kurdistana Iraq rûniştinê çi dikin? Çi kar dikin? Zêdî ku bibin îb ser hikûmetê îqlîm û ser qiyadetê îqlîm û ser ehzabê îqlîm û meşakila ji qiyadetê îqlîm re bixluqînin tiştekî zêde tune. Wa ez bi dêla kak Mesûd ba me ne êste berî 10 sal min ê ew bişandana. 15,000 pêşmerge ji wan re hazir kir tedrîb kir kaka Mesûd. Ka çi kirin ji van pêşmerge? Belê. Belê kak Mesûd ez ê dîsa vegerim cem Emîne Xan. Emîne Xan tu dibêje yanî sînaryo key ye Tirkiye dixwaze îro ro wicûda enekesê li herêmên Kurdî xurttir be da ku ew wicûda rêveberiya xweser kêm bike. Gelo ev nerîn heye? Wala Tirk yanî wextê Tirk dibên em kê em kê êrişî Rojava kin û em kê êrişî rêveberiya xweser kin berge ino metrîsîkê li ser me çêdike li ser securityê me çêdike ne rast e ev şûra. Ji rojê de ji dîrokê de ji Tirk dijî Kurdan e, dijî hebûnê Kurdan e û Kurdi di nav xwe de tedî ji hîn ji roj rojê de bi Sewra Şêx Seîd re bike û Dêrsim re pê re were Zîlan û der yanî ne yanî komkujiyê kirine û tiştî kirine dixwaze yanî Kurdo ji nav yanî ticarî mafê Kurdo nedayî wan û ne jî wan îtîraf dike yanî Kurd yanî Tirk bêrî heta hundir Kurdistanê Başûr de dibê me şoşbûn kir wextê me çavê xwe damrandin li ser Kurdistana Başûr gorê ava kirin yanî tedî yanî Tirk nebû nirînê wele ene kesê werê evo hicet e evo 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 pê digirê ene kesê ene kesê niha mentiqê ew ê mentiqê Efrîn di dest Tirko de ye û destê Îtîlaf de û ene kesê jî yanî Parçake ji Îtîlafê çima li wir de nêlê karê xwe bike ene kesê çima nikane bo here na tu carî me re dînenê pêş xwe hêviya eno wele ê teslîm ene kesê kê û ene kesê jî were dewrê xwe rûrê xwe dûr do bilîzê ez ne bi ew ê re me ez dibînim ge ene kesê bê yan jî heta yanî heta Kurdistanî Başûr jî heta yanî Kurdek li bidê dinê bê berê gotine dibê Kurdî tev çê ê mirî ye. Yani dibê Kurdî tev çê ê mirî ye. Yani xwe Kurdek çê tune. Heta dibê ku konekî li Efrîqayê vekê ez dijî we konî me. Fe ez tesewir nakim ino ene kesê hûnê werê û rolekê pê dê. Bes wekî din wek hevalê me Mesûd jî gotî divê ene kesê di va zerfî de di va warî de divê biftirê ser xwe ko xwe. Berê jî gerek biftirê ser xwe xwe ko xwe. Yani divê biftirê ser xwe ko xwe û gor ge êrişik bê ge tiştik bê yani hevkarîk çê bibe heta navberê wan û heve eno milet miletê me ye yanî govik Tirkiyekê êrişkê ser milet nabê êriş nake eno wala ser rêveberiya xweser ew der milet miletê me ye gerek em nav miletî xwe de bin ge çi astengil pêşê me hene û çi rêveberiya xweser çi. Çi şaşbûn û çewtiyê xwe hene ber ino xwe dibînê ino gerek hew tenê hebe, hew tenê li kar bike, hew tenê yanê rolê nadê heta partiyê di yenekê yenekê ino karî xwe bikin. Yanê nika yenekê de şeş hizb bi wan re hevpeyman dînin çima rolê nadê wana? Çima rolê nadê ma ê rolê pê dê ene kesê bes car didin yanê mero mero dibê ino meroyê meroyê tim û tim yanî hewlê xwe bike. Tim hewlê xwe bike. Bila helwesta me yek bê li hember dijmin, helwesta me yek bê li hember yanî ew te dî hewlêro yekê û hewlêro didiyê û dehokê û te dî vi derê jî piştgiriya wextê Birêz Mezlûm Ebdî çûye Kurdistana Başûr û bi wan re geftegû kirî û em dixwazin em pêk bînin ev piştgirî kir û piştgirî di her tişkê de kir. Bes heye di nav di nav PYD'ê de jî heye alîk heye xêrxwaziyê Kurdistanê naxwazê, xêrxwaziyê miletê Kurd naxwazê girêdayî ye bi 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 Cemîl Baxî jî girêdayî ye bi bi Îranê heye alîk heye girêdayî ye bi Îranê ew aliya naxwazê No Kurd Kurd pêk nebe mola Kurdî bibe yek û helwest bibe yek ewna naxwazin û ji ber wilo tu dibînê ofîsa dişewtînin zaroka direvînin yanî karnî qirêj dikin meselan derdikevin demonstrationo çê dikin û ala ala PKK radikin Fûtê ew ew ê sûretê Ocalan radikin ya hevnakî di wextik Tirkiyê dibe ekê êriş kim çima yanî wan we nikin We dikin û hûn dibên Tirkiyê re dibên werin. Yanî heye di nav de bes heye heye jî alîk heye alîkî alîkî welatparêz e, rind e, baş e, ew jî dixwaze xêrxwaziya miletê xwe dixwaze, xêrxwaziya te welatê xwe dixwaze, guh dide Amerîka, Amerîka bêr got çi we dike, yanî yanî hev hevhengîk navberê wan û Amerîka jî heye. Hevpeyman heye yanî wan re didin distînin Amerîka piştgiriya wan dike. Ne yanî em bibên wele ino tûle destê Amerîka de yan jî edete destê Amerîka de Amerîka ji xwe re îstîxdam dike ne bi rengî em lê dinirin. Mumkin bibe ino Amerîka jî DAIŞ bike hicet bes gilingê xwe di rojava de bigirê. Lano Amerîka dibînê ino berjewendiyê xwe bi berjewendiyê Kurdan re girêdayî ye. Di başûr de yan di rojava de. Di her derkê de Kurd Amerîka qebûl dikin ke dost. Ema Ereb qebûl nakin, Tirk qebûl nakin, Ecem qebûl nakin Amerîka ke dost. Kesek wan qebûl nake dost. Yanî yanî Wicûdî gên wana di rojhilata navîn de girêdayî ye bi bi Kurdan de. Yani wextê Kurd wana qebûl nekin hew jî qebûl nekin û ê me jî em dibînin pişt pişta me Amerîkî ne yani yani tu doğru denkê gavê Amerîka derkevê ji ji Rojhilata Navîn derkevê ji Rojava yani Tirkiye hesabî kê bike hesabî nîzam bike û li hesabî Rûsiyê bike bil esas Rûsye û nîzam û û Tirkava û va dijminê me gî bi hev dira muttefiqan heta di estana de li ser Kurda. Em bên serestana Emîne Xan ji kerema te re. Bes di wir de muxtelif in. Ji kerema te re Emîne Xan hevalekî danî yê li vir pirs ji bo her du kayê dixwazim heger zanyariyê wê ser hebin hûn ji me re bêjin. Dibê li wir gelek zanyarî hene dibêjin şandek Emerîkî bi Mezlûm Ebdê re rûniştiye û Emerîkana ji Mezlûm xwestiye gotiye divê ENKS jî têkeve Rêveberiya Xweser bi rengekî mubaşer û divê jî hûn vê meselê yanî wê rekeftina di navbera ENKS û partiyên girêdayî PYD'ê re bigihên sîxetekê an jî yanî xuyayê wê nêzîk planek wa heye Emerîkaner dixwazin ku ENKS û PYD'ê bigihên hev. Gelo ti nerînê wan exbar cem û henin yanî nûçeyên ser ser vê meselê cem û henin? Cemê ji berî vê du sal ev pîlana ne ne du sal sê sal ev pîlana dixwazin û te dît bin sponsoriya Amerîka de civat çêbûn û giştin warê siyasî giştin hev de ma warê ino îdarî ino çû yekê têkevin rêveberiya xweser û çû pêşmergê rojavayekê werin werin herêmê biparêzin. Negihîştin negihîştin wa warê yanî hîn di warê siyasî de tedî rêkeftin çêbû bes di dû re tedî hev ciwanên şoreşger û nizanim PKK va va kadrê di nav de hîştin ino pêş nekevê. Hin ku carna mesela tesrîhat dan û em naxwazin û em di nav wan de em naxwazin em pêk nefne û evna emîl û evna nizim çi ne yanî bes dêlin benê û em jî red fiil çê bibe. Reaction çêbibe em bibên wellahî ino binirin PYDê çêdibûn bi novî PYDê deng dikin, bi novî Qesedê deng dikin, ne bi novî PKKê deng dikin. Yanî tiştê tevî pîs ino PKK di nav wan e. Gava PKK di nav de tune bê wê hingê mero konê zûzî pêgînî ne hev de. Bes PKK di nav wan de ye. Fek yek ji şertê Amerîka û şertê giya ENKSê jî ino PKK derkevê. Ew jî xiya dikê nikanin zûzî PKK derkevin. Belkî PKK Dibên di şerê me de dibên ino şehîd dane, bi me re kar kirine, bi me re şerê DAIŞ kirine. De êkê bi çi rengî êkê planê dîn in ino hindik hindik konibin ino ji PKK xelas bin û em konibin wek Rojava, wek welatparêz konibin em pêgin nevdi, heva artox li me jî din rê em wan re alîkar bin û li wan jî din rê hew jî me re alîkar bin û yanî Baş e, baş e Emîne Xan em ê Kek Mesûd guhdar kin. Ka tu çi dibêjî derbarî vê mesela Amerîka? Ewelan ev mersela hanê raî vê mesela hanê Kak Nîşirvan Barazanî ye. Ewî ev mesele dest pê kir û ewî îtîsal kir û ewî bi Kak Ebdî Mezlûm re axivî û bi qenaetî min î şexsî heye le'no el Kurdistan bûm di fetra ku Kak Ebdî Mezlûm hat heta qenaetî şexsî ê Kak Ebdî Mezlûm bê ev mersele heye bes mişkile sîra di hundirî PYD de di hundirî Hizbê Ummal Kurdistanî de xetî Qendîl xetî Cemîl Bayik xetî Îran xetî murtebit bi nîzam Ev merselê qebûl nake. Ema kak Mezlûm Ebdî ke şexsîk di hundirî vî îtarî han de ke şexsiyekî wetenî qebûl dike ev mersele û ew dixwaze ev mersele pêş de here bes îmkaniyatî wî nî şexsî natwanin musaeda wî bikin ku bi vê mersele pêş de here. Ev ji alîkî de. Ji aliyê din de cemaetê me jî cemaetê Ehzabê Kurdî, Îtîlafê Ehzabê Kurdî tiştekî musaede nekirin bi kak Mezlûm Ebdê re ku dest bidin wîna, karibin wîna pêş de bixînin bi meşrû'ê wî de. Le'enno ewan jî ji aliyê xwe de tu teshîlat teqdîm nekirin bi şekilkî jeddî. Negotin wella em ê xwe têkin bi xizmet bi vê merselê re ku em karibin vê merselê pêş de bixînin. Ema Heqîqeta mersele ê ku îtîsalatê heqî kirin, ê ku bi Amerkanî re axivî û bi kak Ebdê Mezlûm re axivî û bi ehzaba Kurd axivî kak Nîşirvan Berezanî bû. Ev mubadera wî nî şexsî bû ev mersela hanê û em hemû jî dixwazin bi rastî. Le'no ewelen tu natwanê îro bi şekilkî kamil PYD îlga bike di hundirî Sûrî de. Tu bixwazê tu nexwazê bûyî qewetek siyasî, qewetek eskerî weko Xamin got dewrekî muhim lîst bi mersela şikenandina DAIŞ di hundirê menteqê de. Ji bo wilo gelek muhim e tu karibê teyarekî di hundirê vî hizbî de, teyarekî meqbûl bê, maqûl bê, qaidekî mîdanî zor muhim heye. Îro di nav Kurda de du nefer leqebî general birin. General Mela Mustafa Barazanî bû û General Ebdî Mezlûm. Evan her du leqebî general birin. Me em nabêjin yanî qîmetî tarîxî û qîmetî wekî din ew tiştekî din e. Em behsa fikrî eskerî dikin di vê lehzî de. Evan her dua teratûbiya eskerî ê general bi şekilkî gelkî qedîr birin. Lazim em twanibin bijihin merhelakê em tefahumekî bikin. Ew gelek enasirê îcabî hene di hundirê PYD de, di Hizbê Umalê Kurdistanî de, di nav ehzabê Kurdî, ehzabê terefê Kurdî ê Kurdistanî di hundirê Tirkiye de îcabiyat hene. Bes ka ê got wanibê van îcabiyata hemî bijînê hevdû û karibê tiştkî bike. Îro muhimma esasî, muhimma esasî ê Meclisê Menî Wetenî Kurdî ye. Xwe isbat bike, xwe dîsakê mewqifê xwe bike yek, xwe tesbît bike, qerarekî stratejî bistîne, muşabih ji qerarê Sewra Eylûl re, bes go Barzaniya qerar stend û kak Îdrîs şixulî ser Sewrê dîsakê Sewrê ser nigê xwe sekinand û wî û kak Mesûd vegeriyan qiyadeta Sewrê kirin di wî wextî de, Kurd dê di hundirê Iraqê de şikestî bûn di wî wextî de. Ev jî Dewrê ehzabî menî kurdî ye. Bes helya tura di nav ehzabî menî kurdî ê Sûrî de şexsîyatin bariz, muhim, musteid in tedhiyet bikin wek kaka Îdrîs rehma Xwedê lê bê wek kaka Mesûd ez yeqîn nakim. Belê kek Mesûd Taban gelek heval komentarê xwe nivîsandinin. Hin ji wa baş in, hin ji wa jî baş in. Hevalê her du terefan in. Lê belê xîtab yanî ew gotara me ya kurdayetî. ku xweşik saz nebe bi rastî gelkî zehmet e ku em bigihên hev. Yanî wek vî hevalê hêja meselen bêjin Nayif Elî Hesen dibêje sewfe nerfa sora Celan em ê sotê Ocalan hîn jî em ê hildin û ciyê enekesê ev ê ku şirîkê Erdogan in û şirîkê îtîlafên opozisyonên in ciyê wa di name tune. Yani ev gotin kek nizanim talîqa we ser heye berî em herin xala xwe ya dua. Murad Qeraliyan biryar derxist ku divê gereke sûretê Ocalan û û alid PKK netên rakirin li Rojava. Rojava problema Rojava a Rojava ye yanî biryar da ku gereke danekin çima ev xorta we dibê. Bilge serokê wan got ino gereke sûretê Ocalan dernakevin û gereke alê wan ranebin. Bes Cemîl Bayik dibê ser erdê û bin erdê a Sûriye a nîzam Sûriye. Yanî heta petrol dibê çima PYDKê ji xwe re petrolê rakêdîne û Amerîkan kêdînin. Heta genim dibê gereke ê ên ê rejîmê bê, ê rejîma Sûriyê bê. Fe hev di ew di teyar, di alî dêlin hinek bi va alî re bigirin û hinek jî bi va alî re bigirin. Hev xorta jî xuya dike ez nizanim. Kak Mesûd te telîqa de heye berî we min xala di dua. Erê tamam. Ez êdî 36 deqa min xala pêşî de rawest. Kerem bikin. Min suala min ji dostê me û hevalê me hemû re. Kî dixwaze go Kurdistana Sûriye nebe? Kî dixwaze go em pêş de nerin di hundirê Sûriye de? Kî hewiya Kurdî di hundirê Sûriye de ilga kir? Kanî hewiyetê Kurdî, şexsiyetê Kurdî îro di Sûriye de kî temsîl dike? Em nema zanin em mujtemeek muxtelat in, em mujtemeek yanî navin wan ê xerîb ecîb hene bes me hemû nava deng kir, min navekî tenê ji devê wan deng nekiriye kanî Kurdî. Belê, mixabin. Ev e. Baş e gelî camêra mêvan me ya ezîz em xala xwe ya dua ji kerema were kesê me yê kontrolê de xala di dua bînin ser ekranê. Rûsya li hemberî Tirkiye YPK jî tê de tîfaqek nû pêk anî. Wek wan dizanin gelê camêra ev îro ro gefên Tirkiye li Rojavayê Kurdistanê gelek in. Yani wek siyaset jî heger Hesedê bi Kurdî jê dibê Hesedê bi Erebî jê dibê Qesed gerek ew jî siyaseta xwe biguhere, siyasetekê karibe herêmên xwe biparêze. Ji ber Tirkiye gelekî xwe nêzîkî Rûsya dike û dixwaze di bin maseyê de jî peymana deyne li ser hesabê miletê Kurd. Lê belê dibêjin YPK îroro gotî Rûsya peymanek li ger wê çêkiriye tîfaqek û em ê li gel leşkerê Sûrî yê Ereb em ê em her du bi hev re şerê Tirkiye bikin heger Tirkiye derbasî herêmê bibe. Lê Îlham Ehmed wek serokek an jî berpirsek yê Qesedê yê Mesed Mesed yê Meclis Sûriye Demokratî got got ji Rûsa re got got em nikarin yekser peymanekê dîrekt bi rejîmê re bikin ta ku rejîm hewldanekê siyasî balî me bavêje û em karibin bikin sîxetek siyasî hevbeş, paşre em karibin eskerê xwe jî bi hev re li kêleka hev em şerê Tirkiya bikin. Emîne Xan yanî ta çi radeyê wê Qesed an jî Hesedê û rejîmê li hev bikin di vê meseleyê de? Yanî dikarin bi hev re li hemberî gefên Tirkiya rawestin? Rastî yanî divê no yanî divê geftego hebin û dandin standin hebin heta bi dijmin re. Yanî mero nabê wele ino çûn bi ew ê re girtin bes wextê dandin standin hebê divê te tenazuleta çê nekê tu mafê miletê xwe tu pê bigirê û tu di destûrê de û di qanûnê de tu bisebitînê yanî tu ne tu ne ino wele yanî dandin standinek hema em tev hev bin wek nîzam Sûrî dibê rejîma Sûriyê dibê dibê werin. Werin Qesede tev cêşê Sûrî bin û em bi hev re kar bikin û em bi hev re û û bila Amerîka jî derkeve ji Rojava û em ê em ê mafê di we çandî û keltûrî bi we din. Yanî dew 3000 şehîd dan, 40,000 birîndar. Çima êgê xwînê şehîdayê erzan herê? Daiş ji ew ê derxistin yanî hev no jî haliyen yanî tibê sedî si ji xaka Sûriyê bin destî van de ye hema bi wa bi wa ew ê bi wa hesaniyê teslîmî rejîmê kin ez gor nirînê min ez dibêm ino mustehîl e yanî tiştî kona ez dibêm ê çê nebê û beres wekî din jî yanî dondin istandin çê dibê ino dibê werin ne win dibên ino werin ino bi me re alîkar bin ev no çi dikin şûnê werin alîkar bin mesela derin leşkerê xwe zêde dikin di herêmê de yekî leşker zêde yanî heta birêz Mezlûm Ebdî got ku em leşkera naxwazin, ca me leşker heye û miletî me gî leşker e, gî li pişt me ye, yanî wekî dibê miqamê şebiyê gî heye, bes em dixwazin win balefiro bişînin win ezmanê me biparêzin, yanî bergi ino yanî ezman yanî çekit giran ji dest Qesedê bo çekit giran zêde tune ne heto yanî Amerîka didê wan Amerîka çeka didê wan bes Amerîka jî girabê û wek teyarê xwe rakê û li hember Tirkiyê biskê nikonê ev Tirkiye di hilfê NATO de ye nikonê ino zûzî ino rûçik rûçik li hember Tirkiye û heta Rûsye jî li hember Tirkiye naskinê dixwaze ino wek xelelkê têkeve NATO dixwaze Tirkiye pê dê ocî xwe fe Tirkiye li ser her du ociyê dilîzê lîskê xwe yanî çûye derê Rûsye jî ino û derê ocî Amerîka jî fe di vê vê ew ê de yanî ez îno nakim ino rejîm ino kanibê heta heta tesrîhatê xwe jî dibê ino carna dibên dibên ino Tirkiye jî Tirkiye jî îhtîlal e û Amerîka jî îhtîlal e. Her di îhtîlal ne. Evna înfîsalî ne dixwazin ino dewletek xwe çêkin. Çi xwe PYD dibê em umê demokratî ne û çi xwe dibê em umê îdeolojî ne û çi xwe em dibê em xwetê şuûb jî îno nakin. Dibê hûn Kurd in, hûn înfîsalî ne, hûn kê dewletek gî we dibin. Heta opozîsyonê erebî jî bi wan re we dibê. Fe yanî ewna bi wo rengî li Qesed dinirin, bi wo rengî li PYD dinirin û dibînin Amerîka piştgiriya wan dike. Heta dibê bila Amerîka jî derkeve. Ge Tirkiyeke derkeve divê Amerîka jî derkeve. Yanî bes wekî din di meseleyê êrişê de mumkin Tirkiye nikanibe êrişî min bicê kirî. Bergi ino leşkerê Amerîka di derê de ne. Hev nirînê min e ez ne yanî nirînê ti partî. Erê mumkin li eno leşkerê Amerîka di wir de ne nikonî hücum kî. Heta heta leşkerê rejîmê jî çûn Minbicê got ne we mal me kir werin ber xwe bikin ki herin Minbicê. Çûn Minbicê nekirin Minbicê. Leşker nekirin Minbicê. Got em naxwazin leşker. Em dixwazin bes hûn ezman biparêzin. Bes li hema li cem e li Efrînê nêzîk Efrînê Til Rifetê li mentiqeyê Şehba. Mentiqeyê Şehba îmkane heye em bi kurdin berge. Îranî di wir de ne û Rûsî di wir de ne û rejîm di wir de ne. Ne Bolu Zehra mentiqok Şîa ye, mentiqok Îranî ye. Em ê werin ser wê jî. Naxwazin pêgînin wa mentiqê, naxwazin Tirk pêgînin mentiqeyê ne Bolu Zehra, dixwazin ino bervaniyê bikin yanî dixwazin ino wekî berxwedankê çêkin, ginê li bin Tirk pêgînin Nibol û Zehra. Belê, belê Emîne Xan ji kerema te re ez ê di nava xeftinê te tiştek balkêş hat. Zaten em hemî ecêbmayî man dema ku Mezlûm Ebdê ji rejîmê xwest ku were ezmanê Rojavayê Kurdistan biparêze ji gefên Tirkiye. Kek Mesûd pirs ji te re ye yanî Sûriye an jî rejîma Sûrî nikare xwe biparêze. Rojane Îsraîl tê wê bombebaran dike û balafirgeha wê jî xera kirî heta îro ro nikare tiştekî bike. Gelo wê karibe li hemberî ja Tirkiye raweste û ezmanê Rojava biparêze û karibe li dijî balafirên Tirkiye berxwedanê bike. Tu çi dibêjî? Bê vir de bê wir de nîzam natwane tişt bike. Ev yek. Di du nîzam û Îran û Tirkiye muxtelif in ser heme tiştî muttefiq in ser qediya Kurdî. Bêguman. Îtîfaqakî sabit e di nav wan de eva ya. Memnû e qediya kurdî pêş de herê bi hemû aliya de. Ser cebha din em hemû dibêjin Rûsya û îtîfaq bi Rûsya re. Ev roj Rûsya bi xwe da ketiye. Rûsya dû herba Ukrayna ne nefsa Rûsya berî herba Ukrayna ye. Ev roj xerîta mintiqa hemû hatiye guhertin û terkîz hemû ser Rûsya ye û Rûsya nema ew faîlî qewî ne wek berê. Rûsya heta jizekî mezin ji jêşê xwe kişandiye ji hundirê Sûrê. Îro Îranî şûna Sûriye, şûna Rûsya digirin di hundirê mintiqê de û dixwazin ewana ferax bigirin di hundirê mintiqê de dû ku Rûsya derdikeve ji hundirê mintiqê. Îtîfaqê Qesed bi Rûsya re mufîd bû heya ev lehza hanê. Jizekî ji hîmayet temîn kir ji Qesed re Rûsya û herîs bû Rûsya ku Qesed bibîne di vê mintiqê de. Bes piştî ev merhela hanê heta Rûsya dixwaze kî wê bihemîne, îmkanî gelek mezin heye ku Qesed bibe wek wereqet mufawedat navbeyna Rûsya û Îran û nîzam û etrafê din ê Amerîkî we bi telî Rûs metlûb e ji Qesed di vê merhelê de tehalûfatê xwe nî daxîlî qewîm bike, vegerî miletê xwe nî Kurd, vegerî ehzabî dinî Kurdî, feqet bi wî hawî heger twanibin tefahumikî siyasî, îstratîjî ser mistewa Kurdî bibînin, ew şax bê menteqî hîmayet bikin, لانه بيكون hemû etrafê menteqî muşarik in û şerîk in di vê hîmayetê de û bi nerînê min ê şexsî ev e munteleqatê kaka Mesûd bes go îctîma kir ehed munteleqatî wî na ez nabêjim heme ev e bes yek ji munteleqatê kaka Mesûd ewî xerîta menteqê baş ji min û tu bêtir zanê zanê bê şi guhertin hatiye di hundirê menteqê de û şi qeyse zehmet bibe Û min zanim 100% ku kaka Mesûd herîs e ser tecrûba Rojava, heta welew ne muwafiq bê siyasiyan ser hemû, bes ey teref ji terefî Kurdistan pêş de here, karibê tesbîtî mewqifê xwe bike di hundirê erdê xwe de, min 100% wasiq im ino kaka Mesûd wê de'mî wê tecrûbê bike. Gelek spas kak Mesûd. Emîne Xan yanî pêşeroja vê peymana di navbera YPK'ê de û Rûsya an rejîmê îndîrekt bi rejîmê re gelo heye pêşeroja wê heye an na mesela katî ye wextî ye û xelas dibe. Zanê pir coro gaftegû çêbûye Rûsya Rûsya piştgiriyê Kurdan nake. Rûskî yanî ne ne piştê Kurda ye weke no no bes Rûsya çi ye yanî pişta bercewendiyê xwe hene dixwaze ino tedî Rûsya ti rol jê re nema di alemê de piştî Ukrayna piştî ne piştî Ukrayna jî na Ukrayna no no ko bes piştî ino wextê İttihad Sovyetî hat hilweşandin yanî tedî nema yanî tedawî Rûsya ma Amerîka yanî qutb el-wehîd di alemê de wê Amerîka dinê alem fena di ketine xandir Sûriyê de yanî ji xwe re rolek çêkir fitilî wek Qeyser navlêbû Qeyser yanî Rûsya piştgiriya Kurdan a Rûsya dixwaze çi tişt hebe tim jî tesrîhatê xwe wan e dibê gereke cêşî ew ê Qesedê were tev cêşê nîzam bê û çi û rejîm destê xwe dînê ser tevayî tevayî Sûriyê tevayî Sûriyê yani heta mantiqê rojhilat û li rojava gereke yani we kar dike Rûsya di vir de wer kar dike naxwaze Amerîka hebe berge Amerîka û Rûsya her di dijî hev in heta berî vê tedîl netif xist. Yani dixwaze nûsekê hele Amerîka kî çi karî bike red fe'lê xwe ke çi bê. Ti carî yani YPG û Rûsya bi hev re îtîfaqê çêkin û nîzam re ez îno nakim û herin piştê nîzam bikin û Rûsya bigirin û Amerîka berdin. Amerîka bê here her vê re bide bistîne seke êkê çi bû edê Rejîm tiştî nadiyê, Rûsya tiştî nadiyê. Bes wekî din wana tînin wekî dibê xanê te li yek dê were ne wan dixwazin ino em Sûrî ne û em ne înfîsalî ne û em tê bara kar bikin. Ma kanî mafid me gerek mesela hikûmetkî la merkezî bê gerek la merkezî yok siyasî bê ne la merkezî yok wek nîzamê Sûrî dibê ino îdarat mehelliyê û her kes bi xwe îdarekê. No la merkeziyê siyasiyê. Fîdraliyê, carna konfederaliyê jî dixwazin. Yanî tedî heta opozisyonê erebî jî dibê ino hevno înfîsalî ne. Yani ez tasawir nakim bes wekî din dondin sondin gerek hebe. Yani tev hindik tev hindik çîşkê yani dokeve çîşkê wo dijmanetiya dokeve. Yani ez ne ewim ne dijî dondin stonê bes tu bi ewê xwe bigirê tu bi şortê xwe bigirê paşê PYD qesed quwetike li ser erdê yani 100,000 eskerî xwe zêdetirî 100,000 eskerî xwe quwetike li ser erdê va quweta ne wek quwetê ew ê artêşa niştimanî û cêş wetanî tabiî îtîlaf tedî rûbirû li hev dixin û Em ê ana werin em ê ana werin ser wê xalê. Spas gelkî Emîna Xan em ê ana انه بوا şeklî bes Rusya li hember Tirkiye nasekine. Belê tamam. Mübaşer nasekine. Tirkiye nasekine. Bes cor ez nizanim. Bêguman Emîna Xan Rusya li berjewendiyê xwe digere. Em ê ana werin ser xala sisiya. Mesela civîna Astana û her wekî din jî civînên di navbera berî wê di navbera Rusya û Tirkiye çêbû. Hevalên hêja di kontrolê de ji mir encama civîna Astana ya navbera Rusya û Tirkiye de an jî civînek hebû berî Astana li Enqera di navbera Rusa Wezîrê Xariciyê Rusya Wezîrê Dîfaê Rusî jî çûbûn Enqera bi Tirkan rûniştibûn ji bo wek mesela muqayeda di navbera hev re çêbikin. Rusya ji Tirkiye xwest ezmanê xwe ku ji balafirê Rusî re veke wekî dî jî bibe asteng di nav bo derbaskirina Fînlanda û Swêd bo NATO wekî dî jî bo helwestên wê mesela şerê wê bi Ukrayna re. Muqabil no ew jî derfetin baş bide Tirkiye ji bo ku yasaya wê netewiye ge jî biparêzin û karî be ew xwe wego ew bê olê Rusya karı sibe jî Rifat û Minbiş teslîmî Tirkiye bike muqabilî berjewendiyê xwe. Ez ê pirsê tiştek bikim kek Mesûd. Civîna Astana eger te tiştek derbarî wê bihîstibe ka çi encam da û berê wê gelo civîna di navbera Rûsa û Tirka de wilo bêdeng ma tu reaksiyon çênebû tu beyan derneket ez bi gumanim li hev nekirin. Yani ew tiştê ji hev dixwestin li hev nekirin. Tu çawa dibînî? Ewelen Tirkiye nikarî tiştekî bê Atlasî bike. Tirkiye udû hilfî Atlasî ye. Dewrê Tirkiye tarîxî di hilfî NATO de ser hudûdî Rusya bisekinê û dor nedê Rusya û mecal nedê Rusya derbas bi îtarî heyewî ê Atlasî. Û ev dewrê hanê îlga nebûye heya ev deqe welew Erdogan muhawele kir tedîl dewrî Tirkî bike bi îtar tefahumat nuh xelq bike bi Rusya re, dawî Erdogan fam kir inu temenî vê merselê serî wî şexsî ye ne. Ewî paş de vegeriya, tedîl xutta çêkir wego dibêjin, vegeriya Îsraîl, tefahum bi Îsraîl re kir, tefahum dîsakê bi Amerîka re kir, êsta mangê 11 wê bişê Amerîka wê tefahumatê xwe tesbît bike bi Amerîkaniya re, tairatê Amerîkî ê ku ser lê qut kirin wê dîsakê bidin wîna we bi talî Tirkiye di îtarê mehwerkî de mewcûd e natwanê bi rehetî ji wî îtarî derkeve. Munaweratin anî dike, tefahumatin anî dike bi Rusya re, bes natwanê tefahumekî kamil bike bi Rusya re, leenno temenî wî tefahumî xurûjî Tirkiye ji Hilfê Atlasî û Tirkiye natwanê derkeve ji Hilfê Atlasî di vê deqê de. Ev ji alîkî de. Ji aliyê din ittifaqiyatê Esitana. Em ê vegerin esas. السؤال ائتلافي سوري بشكل كي جدي اعتراف بك بحقوق كرد جو مستعد باعتراف بك بحقوق كرد بشكل كي جدي حيا أفدقة شو ما اعتراف نكر بشكل كي واضح وصريح جزء كي أساسي ائتلاف كردن مؤسسين ائتلاف كردن طيب أفا يا أب مرسلا هاني علامة استفهام دانايني أبجا آلي كده آليدن راعي الائتلاف تركيا حيا كيجان حدودي مستعدة. Mersela Kurdî teamul bike bi murûnet bi vê merselê re. Bes ku mesalih hebin, Tirkiye musteed e. Yanî di întixabatê pêşî de bes ku Erdogan nerî ku Selah Demirtaş û cemaetê xwe 17% anîn, ew musteed bû di wê lehzê de texyîrekî tarîxî bike di hundirê Tirkiye de, qewetekî di wîzaretê de, di hukm de, di meclis de, berleman de, di hemî de bide Selah. Selah di wê lehzê de xeltak tarîxî kir, însîhab kir, dengê qendîl kir, heqê Kurd di wê lehzê de dayeand, hunda kir, tesbît kir. We bitalî ev roj jî heger Tirkiye bibîne di hundirê Sûrî de îtîlafekî Kurdî heye, muwehed e, mutefahim e, xîlaf tune ye di nav wan de û vê dekê ez mesûlîk mezin datînim ser cemaetê menî Qesed, Ewan mesûl in etrafê dinî kurdî nêzîkî xwe bikin. Bes ewan eqliyatî wan ji wan re nasemihînê. Weko xwe min got nihaka di mudaxela xwe de di destpêkê de heta ehzabê kurdî di hundirê Sûrî de ku muttefiq in bi wan re şeş hizbê kurdî dor nadin wana. Memnû e. Ne di întixabata de, ne di mecalisa de, ne di hukm de, ne di wizarata de eye dor nadin wana. Le'nno hizbekî ferdî ye, hizbekî enanî ye, hizb şexs e, gerek rakib be ser piştî hema mecal nedê ey terefkî pêş de herê. We bittalî mişkila me ne mişkila me ne îtîlafî Sûriyê ne ev e. Em ê vegerin mişkila xwe nî esasî mişkila me îtîlafî me nî daxilî di hundirî malî me de heye lo tune ye, tune ye. Em qewet in, em qewet in bes em muşettet in. Her yek ji me alîkî ye. Heya ev mersela daxilî neyê helkirin, ne esîtana û ne xeyrê esîtana hel nadê me. Seqfê esîtana dizanê çi ye? Hiqûqê seqefî ne. Belê spas kek Mesûd wek ku enternet cem me bi ji alî te ve gelekî xerab e. Ez ê berê xwe bidim Emîne Xan. Emîne Xan wek ku em dizanin Estana sê dewlet tenê ew da min in jêr e yanî Tirkiyeyê, Îran e, Rûsyayê. Li vir Amerîka tune ye. Wekî din jî heta opozisyona Sûrî hin beş têd hazir dibin û bi taybet Kurd têd amade nabin. Yanî ev jî tiştekî balkêş e û ev civîna dawî ya nimre 18, civîna 18 li gor xwendine xwendinên nûçeyan me bihîst bes gazin bûn ji hev. Dibêjin Îran ji Tirkiye xwest gotiye ez qebûl nakim tu derbasî Bakurî Sûriya bibe an jî Rojavayê Kurdistan. Ji ber em dixwazin yekîtiya erda an jî xaka Sûriya gerek em biparêzin. Wekî dijî Tirkiya gazin kiriye ji wa herduka gotî divê em nema qebûl bikin ku komîta ya ku destûra Sûriyê wê deynin li Cinêfê em nema dixwazin ku li Cinêfê be em dixwazin ku li welatekî di be li vir navê Îmarat gotibû navê Oman gotibû navê çend welatên Ereba gotibû gotibû bela li wir çê bibe ji ber îro ro Swêsra jî di NATO de ye wê jî gelek tişt astengî ji Rûsya xuliqandine. Rûsya dixwaze wek heyfê jê hilîne ew li komîta ya ku bo destûra li Sûrî çêdibe li Cinêv ji wir rake. Bawerim bes gazin bûn. Tiştekî zêdî wilo zêdî gazina ji hev bikin çi hebû di Astana numero 18? Bi rastî meselê Astana meselê muqayedat e, muqayedat e û sefeqat e. Ne eno yekê helkî ji Sûriyê re bînin. Mucerred sefeqat û muqayedat. Yanî wekî te dî menatiq xefd tes'îd e, ber nav lê kirin xefd tes'îd çîçik çîçik teslîm kirin û te dî îtîfaqiyat çêbûn navberê Rûsya û Tirkiye û nîzam ve çîçik çîçik hindik hindik te dî cêş el hur vo cêş ra vo opozisyona erebî şûn dadan şûn dadan şûn dadan hetanî ge hesirandin li mentiqa çûçik hir û kê goştî hev di bixwin di wan mentiqê de li hev dixin û tişt tune te xêrî diziyê bikin û milet ew bikin. Yanî ino te dî çi şeklî çi zirar yanî çi zirar bi opozisyonê bû. Fe di vê ewê de ez te re bixwe wekî dibê yanî wek enî mero pê dihesê ino ji bo ino opozisyonê çêbû ji bo Kurda çêbû eva ke bedîl ji Cinêv û civatê Cinêv de. Yanî Cinêf û civatê Cinêf wextê ino ew bê merceiyê jê re heye, United Nation heye, tiştek tê tesbîtkirin. Yanî eva wek bedîl ino 22 û 54 gereke werê tetbîqkirin. Ê istene ev tişto gî tecawuz kir. Heta noka heta noka heta lijnê destûrî jî tişt vê re derneketî hilweşiye teqrîben. Nema konî tişkî bikê bergê ino rejîmê bi ê xwe girtî dibê gereke destûrê 2002 bê û em nê din dibê gerek destûr were gewrandin, destûr were gewrandin gerek rejîm jî were gewrandin. Fe negihîştin ti netîce. Hew xwe civat kirin negihîştine ti netîce. Noka yekê yekê çi bikin yekê vê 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 nê li bin ino wa merceiya hebê ne li United Nation hebê ne kes hebê gerek were berî giyo gotin gerek were Şamê ne bes Îmarat berî giyo û zanin Şamê ne meqbûl e opozîsyon nikone Şamê ji bo bedîl dînan Îmarat û xêrî Îmarat. Yani istana bixwe teamura ve tekaluba ala şe'b Sûrî miletî Sûrî û Kurda bû. Baş e Emîne Xan, Emîne Xan deqekê ji kerema te re. تشكيل قصير عفوا مخطط لانه كاك مسعود جو جو ائتلاف انه انا كسي دندر ائتلاف دو ائتلاف جي درك الدوري خبريزي ونظام ائتلاف لا حول ولا قوة له باعتبار و قوتي خوي سر عرضه نكوني برو بيدي منفصلة باشي قرارات استندن انه انفصال سياسي عن العسكري و قوتي عسكري نتوبعي يعني اريد بينه اما بس اما تجميل يعني اطار كي تجميلي ائتلاف ائتلاف ابدا قوتي خوتنا ونكوني بفصائل ربي هنا بكي وهنا بكي بلكي بروان بقرت دي في فترة بوشن مجلس الاسلامي توجيهات دي حتى ائتلاف نكوني بفصائل القوات خسر عاديتنا يعني حتى ببي انه والله ام حقي كردو بيدني وحقي هين هونا دخوزن خانيزيك بكن ج ريفابريا خسر رو بلكي تشكي دريكي وان ايوان ديمقراطي ايواني ديمقراطي ها ما ائتلاف يعني ديم يعني تياري ديمقراطي د ناف اوپوزیسیونê da niha wa tunî difikirê. Belê belê Emîne Xan pirsek me dawî di vê xarê de ji we her du kayê. Îro rol Estana wek me got sê dewletên mezin tenê dicivin Îran û Tirkiyeyê û Rûsyayê we gota got jî tişta li gor xwe qiyas dikin. Bêguman Tirkiye erê di NATO de yê bes gelek cara berjewendiyê xwe yî taybetmendiyê xwe yî pêk tîne di riya va her du dewleta de di riya Îranê de û Rûsya de. Lê Amerîka jê bi dûr e. Gelo Amerîka çima jê bi dûr ji Estana? Ew dibîne wek tiştekî ev wextê xwe winda dikin û ti carî nikarin qerara pêşeroja dewleta Sûrî bidin. Ev nerîn wê hebe an tune ye؟ يا لانه امريكا يعني دبيني انه مثلا ما كنت صفقات ومقايضات انه بيني انه ولا الراس دكر يعني چارەسەریە سیاسی دگەڕن هەڤنەر چارەسەری سیاسی ناگەڕن یعنی عمليا تخواستی نخواستی هەر یەک دخوازیم یعنی پرچه یعنی سوری به سه پرچه تدی پرچه که ای ریوبری خسره یک ای رژیم و یک جی ای ترکایه. ترک دخوازن فره بکن حریم خو. رژیم جی دخوازه حریم خو فره بکن. یعنی يعني دوردا يعني کسک به چارەسەری سیاسی ناف کرێ انه چارەسەری سیاسی گور نڕێنێ من نها هەف هەر یەک پرچاک بری تدی انه يعني سربخواه او پرچه تدی پره خو سربخواه یک مثلا ترکیه لیره ترکیه کار دکه رژیم لیره سوریه تدی ریوبری خسر به دلار آل باشقنه آلا رژیمه آلا ثوره آلا نظام پیاده ف جيت جي جي يعني او يعني زمان باشقه زماني كرمانجي و زماني عربي و زماني تركيا يعني كأني تقسيم تشيبيا پرچبین تشيبيا با ارتق هر کسی که دخوازه فره بکنه که تركيا و شکلی دخوازه حرم خو فره بکنه سعيد من منطقة أمنية عمليا نه حرمك آرامية نه أولوية حرمك تدو تدي أمريكا جير ناماغشون گوبنرت بجم تدو تیروریست هنه ما تیروریست بی چند تیروریست ده حرم ترکا دا ده گرن و ده کوژن حتی و باش. داوی راسته گروپ داعش گرتن لسر نه انه تیروریست لسر اوی تنه لسر سیرونه تنه. نفته دو تیروریست تو تیروریست تو پشتگیری تیروریست دکی. باشە مێ نەرینا کاک مەسعود divê داویە بستینن؟ اولا ئەمریکا گوه نادا ئەستانە چی چێ دبێت چێ نابێت ئەستانە. Guh nadê. Ez ê meselakî muhim teshîh bikim yanî xwa me axaftinê xist devê me min ne wilo got. Min negot gerek îtîlaf kar bike. Me elamet istifham danî ser îtîlaf û min got îtîlaf ne misteid e dewrê xwe bi şekilkî jeddî bilîze. Fe tiştê ku te got ne rast e. Ne min ne wilo got. Min tiştekî muakis temamen ji ber sela ku te got min got. Re'yê min ne dûr e ji re'yê te bi mersela îtîlaf û min ne ewham ba min tune ne ino îtîlaf misteid e dewrekî îcabî bilîze û dewrekî îcabî bidî Kurd. Fe ez dixwazim vê merselê tewdîh bikim, ji min got te got bi şekilkî mubaşer Mesûd gotiye gerek îtîlaf dewrê xwe bilîze. Min emelî min ji îtîlaf tune ye got dewrê xwe bilîze. Min ji esas. Kek Mesûd kir ne behsa te kiriye kek Mesûd. Nazan bê. Ana yani pirs pirs kir, rast e pirs pirs kir, me ji cewab daye. Baş e gelî camêra em herin xala xwe dixwazin tiştekî berdewam bikin. Kerem bike. Amerîka bi mersela Amerîka. Belê belê. Ewelan Amerîkî ji esas de dewrekî muhim nedan îtîlaf û nedan muarada Sûrî û bi şekilkî jeddî riayeta muarada Sûrî nekir. Amerîka heger bixwesta riayeta muarada Sûrî bike wego riayeta muarada Iraqî kir wê nîzam bixista ji berê de. Ev nîzamê ku mewcûd e di hundirê Sûrî de heya ev lehza mewcûd e bi hîmayetî Îsraîl û bi hîmayetî Amerîka. Ekonim ekonim îdafe kim. Berge va opozisyonê heye, va opozisyonê heye opozisyonek radîkalî ye îslamî ye, ne ne opozisyonek demokratî ye. Te dî eno heta yanî yanî nirînê xwe ne nirînek demokratî ne. Yanî Nabînim wê hingê wê ştê Amerîka jî piştgiriya wan nekir û heta dibi gotin bila Amerîka nav me derkeve heta Amerîka jî piştgiriya wan nekir û temamen xwe teslîmî Tirkiyê kirine temamen yanî completely peyê Tirkiyê ne û mîlîşê Tirkiyê ne. Ber wê yanî çi bixwazî Tirkiyê bo bo şeklî bikê berge û perê xwe ji wir dibin çekê xwe ji wir dibin fe wextê radîkalî îslamî bê tiştin carna carna ISIS yanî pişt dê wan digirtin yanî ez dibêm hew jî wan jî xeta xwe doxri berda çûn xetek xwar derket yanî Gelekî spas xwişka Emîne. Temaşevanên hêja gelekî silav û rêz bo we teva û ji bo telîqê we bi rastî te komentarê we gelekî balkêş in. Heger pirsin we hebin ji bo her du mêvanê me yî delal derbarî tiştê ku bi ser diaxivin hûn karin binivîsînin. Em ê herin xala çara gilî camêra dema me jî baş dimeşe. Xala çara kongerê PYD'ê ye. PYD kongerê xwe yê nehemîn nihan pêk anî, Salih Muslim û Asya Abdullah hevserok in. Ez ê xwişka mîn ez ê ji te dest pê bikim. Yanî em ê dest bi vê xalê bikin salogana we ya pêşî an jî durişma we ya pêşî ya ku danîbûn ji bo ku kongerê xwe dest pê bikin. Wilo hatibû nivîsandin, Bi ruhê şerê gelê şoreşgerî em ê dagirkiriyê têk bibin û Sûriya ya demokratîk ava bikin. Dema ku tu vê durişmê dixwîne, ka çima ji miletê Kurd re îro ro miletê Kurd li hundirê Rojavayê Kurdistan nan tune xweş bixwe, kahreba tune, elektrîk, Av tune ku vexwe, jiyana wî ya aborî gelekî zor dijwar e, rewş bi gelemperî aloz e û hîn jî tu doza şoreşiya dike û tê tê here li dijî Tirka rabe û tê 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 Sûriya ya demokratiyat ava bike. Got tu herêmê xwe tu nikarî îro xelkê li herêma xwe xweş xwedî bike. Ev saloganê mezin çima? Yanî tu çi dixwînî di vê salogana mezin ya kongerê PYD yê niha ku îro rol dar ket berî du roja 18 û 19 mehê. Bi rastî yanê tibê ino yanê milet di di. Di herêma rejîmê de ji ne birçî ye ew jî birçî ye ew jî tazî ye ew jî derim di herêma Tirkiyê de we herêma yanê me re nabîne netîceyê şer û der û herba lemê yanê milet dikeve û birçî dibe û her war tedî Ukrayna û Rûsya tesîr li alemê gî kir nema xelk bobîn çêbû û nan nema û xelk li xwe tirsî yanê herbek dewdi sala wana dest pê kirî. Bes gayê yanê armanc ji va kongreyê di vê demê de çêbûye armanc jê miletî xwe wekî dibê heşt cemahîrî çêkin di va wextê gefê Tirkiyê li ser Rojava ne dixwazin milet li dûr xwe kom bikin tedî 700 kes hazir bû di kongra wan de wan jî tehîyekin nefsiyan ino em kê muqawemê şebiyê çêkin muqawemak ino milet û bi hişê xwe û bi morala xwe divê me re be û divê me re alîkar bê divê me re kar bike me re der bike no yanî wek rengekî ji rengê berxwedanê ew li Tirkiyê dimînê ino milet bi me re bi şeklî wê hingê mumkîn e ino va tişta bes Sûriya Demokratî em kî Sûriya Demokratî dixwazin em jî dixwazin Sûriya rojê pêş Sûriyek ne dîktator bê wek berê ne jî Sûriyek şimûlî bê em dixwazin Sûriyek felen demokratî bê heqê her kesî her miletkî mafê her miletkî werê mafê me jî werê dandin di Sûriyek demokratî de. Baş e Emîne Xan yani îro ro dema ku di kongerekê yê partiyekê li dar dixe tiştin henin pêşiya tiştan e. Yani tu nikare erebeyê deyne pêşiya hesp. Wê çaxê tu nikare bimeşe. Wexta va saloganê mezin dide erê baş e rewşek nazik e nakokî gelek tê de heye divê tu hazir bî ji vê mesela gefên Tirkiya bes tu kongerekî li dar dixe bi kêmasî bi gel bifikir ku ew gel karibe rojekê ji roja berxwedana xwe bike û karibe gefên Tirkiya li pêş bisekine. Bes te tiştek ji vê gelê temîn nekirî her we tê dîsa salogana û dîsa qurbaniye û dîsa tê xortê me bide kuştin û ji bo ya dua mesela Sûriye avakirina Sûriye yani wexta Gêr Peterson dibêje heger îro ro çareserinek siyasî li Sûriya çêbû 10 sal ji ter divê 10 sal li pêş ji ter divê heta gotin Sûriye ava bike. Yani ev salogana hinkî dema wê gelkî zû yê gotibê bêje. Min ez Sûriye ava bikim. Hinkî mezin e, hinkî mezin e yani. Mezin e û ane ne dema wê, dema wê ro tu bi xelkê xwe fikire. Sloganê rakin, em nikan barî we sloganek mezin e, ew jî nikan barî sloganê rakin. Bes carna propaganda ew ê xwe rolê xwe dilîzê. Bes tiştin wala min nizanim, em nizanim ke tiştin ji devê wan nebîsin, bes wek tişt dixîyo ke ne tiştnî carna tiştnî rind jî nav ew ê wan de hebû. Deka em ê ji Kek Mesûd bipirsin bê çi tiştê rind di nav we de ye. Kek Mesûd ka tu çi dibêjî derbarî kongerê we heger tiştekî ser dîroka we jî tu biaxive tu axivt. Mersela muhim vegera Salih Muslim. Bes ku Salih Muslim hazir be yani mufawadat hene. Mufawadat bikîre, bikîre, rejîmê re. Sabır ke, sabır ke. Dewrê Salih Muslim tarîxiyen dewrekî mufawada. Ser hemû cebehata de, bi nîzam re, bi Îran re, bi Tirkiye re, bi Xerb re. Vegera Salih Muslim delaleta wênî esasî niyetekî bi mufawadat heye. Mufawadat ser kîjan merhelê, ser kîjan mersele ji ber zar xelkê me biborî kek Mesûd. Xelkê me yê Kurdê Bakur gazina dikin dibê gotinê kek Mesûd gelek erebî tê de ne tê nagê. Fehewldanê bid gotinê te yê Kurdî tê de. Min hewl dikim heya sikaribim. Û tiştê got tu karibê tu jî musaede bike. Alîkarî bikim. Belê. Ev yek. A din cemaetê me nî Hizbê Umalî Kurdistanî ji bi esasî wan de bes got hatin Sûrî tedak mezin li miletê Sûrî kirin leno bîdayetê wana li kwîdekê bû li camea Helebê bû li camea Efrînê bû li camea Dîmeşq bû bi hezara xortê me nî Kurd kewadirê esasî heger qencî kiribê be'sî Sûrî û be'sî Iraq ilzamiyet te'lîm da xistin nav Kurda bi wî ilzamiyet te'lîm Kurdî me xwendin û ji han mistewa camia Hizbê Umal Kurdistanî destpêka xwe de hat û van kewadirê me nî te'lîmî xortê me ji hundirê camiata derxistin. 5000 muqatil avêtin Qendîl, avêtin Cebela, wan kewadira nehiştin ku pêş de herin. Êsta ev roj nefsa rol dilîzê Hizbê Umalî Kurdistanî. Muhimmeta Hizbê Umalî Kurdistanî di nav miletî me de, di nav şebî me de heger kadirekî baş hebê wî nav kuştin bide. Mixabin. Şiaratê wana, şiaratê wanî ku datînin di nav me de. Slogan. Demokratî, baba demokratî, ka demokratiyetê binefizîn di Rojava de, ka demokratiyeta di Rojava de. Ha? Her roj keçka bixetifîn, xorta bixetifîn, wana bijebirîn bibin esker, wana bikuştin bid, wana deyn muqabilî hemû alemê, ka demokratiyet di kû dekê de maye? Berî ku ez şiarê demokratiyetê hildim û berî ku ez şiarê muqawemeyê hildim, gerek ez demokratî bim. Ewan demokratî ne? Min tu demokratiyet di nav wan nedît wela. Eva ev yek. A di ewan ne ji bon xatirê milet ev şiaratê dîmagojî datînin ji bon ku mewaqeyê xwe tisbît bikin di nav milet de. Ez zanim ku axaftinê min ne xweş in bi dengê gelkî hevalê me nî ku nihaka deng dikin di hundirê Sûrê de. Bes ev firset e Ez ji wan hemûr dibêjim, şevê xwe vekin, dilê xwe vekin. Min ne dûrî we me. Ewel dewra siyasî a dewra medresa Masûm Qerqumaz şêbû di biqade de ez hazir bûm. Û em zanin bê ev hizb çi hizb e. Û em zanin bê ev hizb çi rol lîstiye di nav Kurda de ev hizbê hanê. Ev hizbê han hedefî wî na tedmîrî mujtemeyî kurdî ye. Ne bînaî mujtemeyî kurdî ye. Le'enno heya ev roj medreseyê me di hundirê Tirkiye de, di gundê me de girtin, istêzê me kuştin li wê dekê de, nehiştin ku telîm pêş de herê di hundirê Tirkiye de, nefsa siyaset nefizandin di hundirê Kurdistana Sûrî de, şûn Kurdistana Iraqê, hicûmî Herekat Teherrur El-Wetenî El-Kurdistanî Iraqî kirin di hundirê Iraqê de. Şerê hizbê me nî Kurdî di hundirê Iraqê dikirin. Îro di hundirê Îran de cemaetê wan e hicûmî hizbê me nî Kurdî di hundirê Îran dikin. Nahêlin ku ehzabê me nî Kurdî kar bikin di hundirê Îran de. Ev e rolê Hizbê Ummal li Kurdistanê îro di mintiqa Kurdistanê hemû di ser hemû perşa. Welew qewetekî siyasî ye. Me qebûl kiriye ke qewetek siyasî û me qebûl kiriye ke qewetek eskerî, bes ne qewetek eskerî bê qem'a hewiyeta kurdî bike, îlxa'a hewiyeta kurdî bike di hundirê menteqê de. Ev e dewrê ku dilîzin di hundirê menteqa me de. Gelek miletê me şiyar bibe di vê lehzê de. Gelek miletê me zanibe bê çi rol tê dilîstin ser. Rolê me ne em siyaseta Îran di hundirê menteqê de bimeşînin. Rolê me em hîmayeta mesleha wetenî a qewmî a Kurdistanî a ulya bikin di hundirê menteqê de. Ew e dewrê Kurd. Belê. Ez dikarim yanê tişkî zêde bikim? Kerem bike. Tiştê min got tişt tiştên min jî hebê nizam min got ew ê wan ê bi navî wan dengkirî yekî navî xwe Silêman Herb di qenata Ronahî de min got lê no. Dibê ino me wek tiştê di me di hundir kongirê de me gotî wê gerek mero gul gu deronê û mero ê bi mero dijî mero mero zanibê heta merokê nirînê mero zelal bê. Fe dibê ê di ew ê em dibînin ino gereke em ti agreemento ew ti hevpeymana bi dijmin re çênekin ser hesabê parçakî din. Ev yek ji tiştê xiyo kirine ez nizam. Ser hesabî parçakî Kurdistanî din. Yani hevpeymanê mesela bi Îranê re çêkin ser hesabî firodan Kurdê Îranê. Ew hevpeymanê erê. Yê din jî got no gerek e têkiliyê me ne bi Kurdistanê Başûr re hebin partiyê me ê di hundir PYD. Ez ser PYD de nikim ne PKK. PKK tişkî din e ger no ku deng kim wek kek Mesûd deng kirî pir tişt hene zirar gandin Ez ser PYD, PYD me de dikim ê Rojava. Û yek din jî ku gerek e em têkiliyê me tune bin ne bi Başûr re û ne bi Bakir re. Ev jî yanê tişkî rind e yanê ne ne Başûr re ne Bakir re yanê ji bo nebêne nû bes Dê rast dibêjin di va gotina rast dibêjin an hinkî ew ji propagandayê. Yani ewî wan ê wanî deng kirî û ser konferansê de ser kongirê deng kirî û qenato û qenot jî awe ne ronahî vero hevpeyvîn çêkirî hev nakir bes ez nizanim got hundir konferans de me hev tişto me doyî xiyo kirin bes li ser mala kurdî û yek û û geftgû navberê partiya de ti tişt xiyo nekir bes hev hev tişt xweş tu dan xiyo kirin ki rast e ne rast e elmuhim yani. Kêf û meş. Tiştê tiştê kesê li Qamişlo li Hisiça bû berê kongerê wan Hisiça bû. Û gelek xelkên rûniştî yê ku di kongerê de gelek ereb bûn û çekê erebî li xwe kirin. Niza yani ew çi semboliyê dide û bi rastî biratiya gelan Te dî Dêrizor û Reqe bin destî van de ye. û Dêrizor û Reqe û ereb jî pir pir yanî nerazî ne û têkin bin destî Kurda. Pir nerazî ne te dî. Yanî bes çi dike Amerîka wano tînê ser hev de û nêlê problem çêbin te dî te dî malbat û eşaîrê erebo derketin min bi cê got em bi ewê re ne em bi rêveberiya xweser re ne em bi kurdan re ne em naxwazin tirk werin me me kontrol kin em dixwazin kurd bimînin yanî yanî em naxwazin Baş e baş e xweşka Emîne îro ro kongerê PYD'ê ye. PYD yani ew endamê ku tê de ne hemî xelkê me yê Kurdê Sûriye ne Kurdê Rojava nin. Na na Bêşkerema te destpêke em ta dîroka wê jî zanin kengî çêbû destpêka PYD'ê heme Kurdê me yê Rojava bûn. Îro re banga min ji va Kurdê Rojava yê ku ketin vê partiyê de û hêviyê xwe yê Kurdayetî û netewî hebû. Wexta bibînin piştî neh kongera sêr bê partî bûyîna Ereb û saloganên wa û durişmê wa tu eleqeta wa bi Kurdîtiyê tune. Yek kar çi ji war bêje? Yani ez dibêm yani yani Ereb bin destî Kurdo de ne ku dêr zor reqa êgê îcbarêkê ji wan ji xwe razî kirin bin belkî mîvan hatibin kongre kongra wan. Mêvan gelektir bin ji kesê got kongrê de. Ez nizanim çi şeklî ez nizanim bes carna carna cilê cilê Kurdê me yî ê Rojava ê me Kurdê me yî Efrînê ne wil we ê Kurdê Cezîrê em vê bên Cezîrê carna cilê wan wek Ereban e hew jî galabî xwe dikin û egala didin serî xwe yanî ez nizanim yanî Dibe dibe ev cîlê kevin yê kevin belê ew kiras û egal hebû. Ne ne gumanim yanî îro dema de û 2022 hîn xelkê me li wir kiras û egala li xwe dikin xasan Kurd Kurd ne li xwe nakin va. Bes tiştek dî balkêş kek Mesûd anî ziman yanî gotinek erebî heye dibê mafî bil mêdan xêr hdêdan yanî her û wer em ê dîsa li hevdû biftilin em ê Salih Muslim deynin û Asiya Abdullah deynin yanî xortin taze hişin nû kesin çalak çima ew nabin serokê vê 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 partiyê karibin tiştekî nû biguherin. Ma hel matlûb e ino tiştekî nû bê danîn? Erge ino serok erê serok e bes cem ono yimkin ew heye meclis e'le heye sed kes e pir e yanî meclis e'le sed e du sed e nizam yanî mecliskî din heye xêrî serok bes belkî ino nirînê van nêzîkî nirînek wetenî bin ez nizanim belkî ino dibînin ino hevna kanin ino îdare kin wek gotî ino geftegoyê kan bin bi bi mileto giyoro çêkin ji erebo de belkî ino yani yani ez nizanim çawa ewa karê wan e bes co tikê we bibê co serok Berzanî jî heqoson serokê partî ye yani em nikanin bibên ino xêr e carek din hinek ne nehayîne ew yani serok Berzanî jî serokê me ye û ser serî me û ser çavê me û em razî ne serokê partî ye ew qasal yani Yani li korî wî dimîne, li korî wan dimîne, çi kanin ji miletî xwe re bikin, çi kanin fîdakarê miletê xwe re, qurbaniyê miletê xwe bin. Bila sed salî jî. Em her du partiyan naxin hemberî hev ji ber gelek cudabûn heye. Bes îro ro ew li xwe diderin kesên sekular, modern, yani rûwa diguherin. Dîsa jî ew jî vedigerin sîstemê kevin û sîstemên paşverûyê nûna ev kesê ha bela ev bi. Yani dema bide mufareqa keyê gelek balkêş. Dema ku Salih Muslim serok bû bi rastî jî partî çalak bû. Piştî wî ku wî avêtin yekî dî anîn ew kesê dî navê wî derneket qet. Qet navê nayê bîra mana. Qet navî derneket va sê salê dawî de. Dîsa Salih Muslim bînin bo terwîcê jêr bikin. Yani mesela keyê ne ne saxlem e di vê meseleyê de. Ez ne dijî kek Salih Muslim im. Kek Salih Muslim wî careke di dua li Oslo dîtiye. Sanekî hêja ye. Yani mutekellim tiştin baş cem wî henin. Karê we got kek Mesûd got danûstendina mufawedata bi dijmin re heta jî bike. Baş e gelê camêra em ê herin xala xwe ya dawî heger dema me mabe. Ji kerema were hevalê me yê di kontrolê bûyerên dawî yên li Efrînê û hawîrdora wê çi diqewimin? Wek em dizanin yanî divê va sê çar rojê dawî de Heyet Tehrîr Şam ya Cebe Nisra berê xwe têkil kiriye bi alî Ehrar Şam li dijî Cebhe Şamiyê. Ya taban navê heme bi erebî ne em biborîn ji bo xelkê me yê bakur ev navê komikên an jî hêzên çekdar yê opozisyona Sûrî nin. Yê ku li hundirê Idlibê de nin û nêzîkî sînorê Efrînê û Helebê nin û hewrdora Efrînê ne. Şerek di nava çêbûyê wek ku dixwazin Heyet Tehrîr Şam an jî Nesra heta Efrînê jî têxe bin destê xwe de. Yekî Efrînî tiştek balkêş ser Facebook nivîsandibû Kek Mesûd û xwişka Emîna. Gotibû PYD'ê dema ku hat Efrîn dagîr kir an jî hat Wê got min rizgar kirî ji destê rejîmê. Piştî wê Tirkî û hêzên çekdar hatin govayê me Efrîn rizgar kirî ji destê PYD'ê. Îro ro Heyet Tehrîr Şam Nesra dibêje ez ê ana Efrîn rizgar bikim ji destên van hêzên çekdar wek Feyleq Şam an Feyleq Thalis. Kek Mesûd em ê ji cem te dest pê bikin welo xwişka me Emîne ji Efrînê ka çi zanyariyê te derbarî vê meselê henin. Gelo ti bakrûn ti sînaryo di vê meselê de hene gelo dora Tirkî di vê meselê de heye ku ev şerêya çêdibe? Ewelen Tirkî dewrekî zor xerab dilîze bi mesela Efrîn û Kobanê û ew menteqê menî Kurd ê wê menteqa jêr. Tirkiye ew menteqe Ne zeytûn tê dişt, ne zeyt tê dişt. Got ku dianibê heta axa wê erdê bibe, wê axa wê erdê bibe û têxê şûşa di û bi navê Tirkiye bifiroşe. Zeyta Efrînê ji ha Ewropa li vê dekê li ba me bi navê Tirka bes zeyta me nî Efrînî ye. Zeyta zeytûnê Efrînê ye. Ev e dewrê Tirkiye di wê mentiqê de û ew cemaetê siyasî ku mewcûd in di hundirê mentiqê de yekî jî ji wan ne xêra mentiqê dibe û ne xêra ehlê mentiqê dibe. Û mişkila mezinî mezin ne bes mentiqa ji destekî heya destekî tehrîr dibe, mentiqa sebî bûye, mentiqa xêr tê nehiştine di hundirê wê menteqê de, ehlê ew menteqe, xwediyê menteqê ew ê ku ser erdî xwe mane di hundirê wê menteqê de. Ema ehzabê me nî siyasî yek hizb nikare di ev deqê de îdîa bike ino ew xwediyê Efrînê ye. Xwediyê Efrînê ê ku ser zeytûna xwe maye, ew e xwediyê Efrînê. Heger tiştekî jeddî hebe em bixwazin bikin ji ehlê Efrînê re, Em de'mî sumûdî ehlî Efrînî bikin ku bibînin ser wê erda hanê, ku karibin istimrar bikin ser wê erdê, le'nno tiştê ku di hundirê Efrînê dibe gelek zor e. Tezwîr dibe ji erda re, ji milkiyeta erda re, ji milkiyeta mala re. Bi zor xelkê dihêlin ku nimze bikin ser erdê xwe, tenazul bikin ser erdê xwe, tenazul bikin ser malê xwe di hundirê minteqa xwe de. Ev e teyaratê îslamî ku mewcûd in di hundirê wê minteqê de, Evan ejondakê Tirkî tenfîz dikin di hundirê menteqê de ji bo ku Tirkiya dawî bi rehetî bê destê xwe deynê ser hemû menteqa. Tirkiya naxwaze bi şekilkî mubaşer bêje min îhtîlal kiriye, bes evana edewatê Tirkî ne, evana ê ku mewcûd in di hundirê menteqê de. Kî sîlah dide wana, kî de'm dide wana, kî qewet dide wana. Bes ku xîlaf nav wan çêdibe, xîlaf ser husas e. Kî karibê bêtir ji ê din bidize. Ne ji min ku xêra menteqê dixwazin. Û mesûlîk zor mezin heye ser ehzabî menî kurdî û ser dibêjin em şibih dewlet in. Dibêjin em îdara zatî ne. Ka îdara zatî? Çi dike îro îdara zatî ji bon Efrîn? Çi musaedat qedimandiye? Kanî sendûq heyet tewari ji bon menteqa Efrîn di hundirê îdara zatî de. Ê yekem ê ku şer kirin bi şekilkî heqîqî tecrûba qedimandin di Kobanê de û nehiştin ku pêk di herê, pêşmergê menî Kurdistanî ê Iraqî ê ku hatin şer kirin û menteqê musaede kirin tehrîr kirin. Ew tecrûbe gerek tesbît biba di hundirê menteqê de. Gerek ew tecrûbe bûba tecrûbe ji bon hemû ehzabê Kurdî. 17 hizbê Kurdî li Kurdistana Iraq rûniştêne çi dikin? Bela dakevin şer bikin. Eva Efrîn pêş wan e. Eva miletê me heqî wî her roj dirê di hundirê Efrîn di pêş şevî wan e. Bela dakevin şer bikin. Îro îhtîram feqet. Ji wî însanê ku rûniştiye di bin zeytûna xwe de nahêle ku zeytûna wî ji destê wî here. Ema ehzabê menî kurdî cemaetê dibêjin em dewlet in, em şibeh dewlet in, ka dewlet in ba tefedelo dakevin dîfaa Efrînê bikin. Baş kek Mesûd ez ê te behsa sînaryo kir an jî ecindak heye di navbera Tirkiya û Heyet Tehrîr Şam. Xwişka Emîne dibêjin wiha dibêjin ji ber îro Heyet Tehrîr Şam an jî Nisra bi başûrî Idlib û rojavayê Idlib di bin destê wê de ye. Wekî dî ew fesalê dî an jî hêzên dî yê çekdar bakur û rojhilatî Idlib destê wa de ye. Ji ana ve Tirkiye dibêjin taban li wilo min xwend jî Tirkiye dixwaze Nasra were jor yanî xwe hekişîne jor were ser sînorê Efrîn xasan ketibû di sê herêmê Efrînê ez ana navê wa jî bixwînim û dixwaze ev şer hêzên çekdar yanî zora wa bibe Nasra bê jor û dev ji başûr û rojavayê Idlib biqere sînaryok di hişê Tirka de heye ku pêşerojê bide rejîmê li hemberî Til Rifat û Minbic. Gelo ev sînaryo heye an tune ye? Ne min te re got ino di Astana de muqayedat hene. Giyo digot ino Şehba muqabilî Cebel Zawî ye. Yanî li hemberî Cebel Zawî ye. Ino Cebel Zawî pêdnê rejîmê û Şehba dest xwe xîne. Yanî ez bêm ino bi Heyet Tehrîr Şam no lê dikin rêzgariya Şamê li me pir pir ew hene. Li wir 24 fasîl tune kirin yanî lê xistin bes bi tenê xwe li Idlibê noko kontrol dikê hev yek tenê xwe kontrol dikê. Ez nizanim gi hinek mabin nemabin bes di Efrînê de 24 fasîl hene di Efrînê de 24 grûpên çekdar hene. Her yek dewlet dikin yanî 24 duweyle hene. Hewna her yek jî yanî kontrol dike li ser herêmekê û taksê xwe dibe û para dibe û milet dike zîndana yanî kar dike bes ema Tirkiye giya îdare dike va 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 grûpna îdare dike Tirkiye. Bes Cebhet Heyet Tehrîr Şam berê navî xwe Nasra bû. Nasra dibêjin ino pir cara gul Tirkiyê nake. Dibên ino desti di rejîmê di nav Nasra de hene. Carna rejîm ji xwe re wa Nasra dijî grûpa giye wa grûpa Îslamî. Heta duhu pêl ala ew ê ala opozisyonê kiribûn. Ino ev ala ne ala me ye pêl ala opozisyonê kiribûn. Yanî Nesra wa kiribûn yanî. Ê Nesra wa kiribûn. Erê ê Nesra wa kiribûn. Fewna bes xwe dikin ino bi Tirkiyê re ne û tabî Tirkiyê ne bes di bin re di bin re jî bi rejîmê re ne. Bi rejîmê re ne. Berge Ana deqekê kek xwişka Emîne. Wexta bi rejîmê re bin. Çima derfetê nadin rejîmê ku werin başûrî û rojavayê Idlibê têxin bin destê xwe ji rehettir e ji rejîmê ku Nasra vî karî bike û li wir. Her carê her carê rejîm wextê gilê dixe wextê gilê dixe no ku ge balafirê xwe radibin û li Idlibê dixe li vo herêmê dige dibên no rêzgarkirî ev da nav lêkirine ne herêmên rêzgarkirî ne yani herêmên rêzgarkirî lê dixe wê hingê Carna jî li Tirko jî dixê bi ew ê bi hicetê Nasra. Wek çû Tirkiyê tê li ew ê dixê bi hicetê PYD ew jî bi hicetê Nasra tên lê dixin û hindik hindik ji wan dikişînin ew ê yanê herêma xwe fere dikin rejîm herêma xwe fere dike. Yanê ê min hev nirînê min e min ti dere di nexwendî bes gor tiştî e dibînim ke însanek siyasetmedar e dibînim ino mumkîn e habe. Hevna wextê ge ino Tirkiyê ke bixwaze êriş kê li ser Şehba û Til Rifat û dû re jî yekê pêgînê hudûdî nibo li Zehra û Îran di meselê de ye û mîlîşiyê Îranê li wir in, çi kirin? Hevna ji xwe re şerek derxistin got em dijî Ehrar Şam in, got hinek ji got got hinek Ehrar Şam dostê wan in di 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 Babê de, di çend gund Babê de navê xwe Ehrar Şam in. Ew gundê wê jî Kurd in ha, ne ne Ereb in. Ehrar Şam ji înşiqaq bûn bes ne Ehrar Şam ne Kurd in bes ez dibêm wa gund na Kurd in. Wextê gijê veqetîn ji. Cêş el-Wetenî Sûrî yanî artêşa niştimanî a bindestî Tirka de û bindestî Îtîlaf de û 100% bi ê wan dike ji wan veqetîn fe dibên em kê wana em kê wana biparêzin em kê fe hêriş kirin di Efrînê de û Cindrêsê de û û û hatin yekê pêgiştane Efrîn Cindrêsê û pêro Şêrewa û pêro wa gundid li ser sînorê bi bi ewê re bi bi Şehba re Gî kirin bi destê xwe keskî fîşekek newêrî li hember wan bavê to ji va grûpna. Li serê miletî me yî Kurd kanin milet bêşînin û lêxinin û bikujin û têkin zîndana bes bi xwe bi xwe li hember Nasra nikonî bîn tiştik bikirana. Fege em nizanim gê zê îtîfaq e ne îtîfaq e bes ez dibêm ez dibêm mumkîn e mumkîn e dixwazin ino biparêzin ger ino Tirkiye ge êriş kê Ser Şehba êdikê dirêkê artêşa niştimanî Sûrî re êriş kê. Hew grûpnakê bi wan re alîkar bin, hew grûpnakê. Wextê gi hev hat ser sînor mumkîn e nê li bê grûp Belê. derbas bin. Yani ev ewa min e yani analîsta min e. Belê. Din jî dibên eno li eno binoko noko eno va va grûpna opozisyona erebî gidî jî Nesra ne. Dibê çima Nesra hat ket û derê. Naxwazin Nesra were têkevê û derê. Taybet beyana Meclis el-Îslamî Sûrî jî derket got ev derbasbûna Nisra li herêmê tiştekî xelet e û neşer'î ye û divê em şerê wê bikin û şerê wexta em bikin wacibekî şer'î ye. Kek Ge şerê ev bikin, noko Nesra û grûpê din şerê ev bikin, yekê bibê ino a aramî di herêmê de tune tikê çawa herêmek ewlewî û heva herêma di bin destî te de ew dibînin Nesra jî di bin destî Tirkiyê de Nesra ne ne ino Belê di rêya Tirkiyê hemû alîkarî di rêya Tirkiyê jê re ji Nesra tê belê. Êkê bin ino hevno ne yani bu herêma ne ew e hewna dibên çi dibê em dudî Nesra dibê em dudî tekfîriyo ne Tekfîrî jî kî ne? Hew hew grûpê çekdar di Efrîn de hewna tekfîrî ne. Yani wana dibên ne îslam in. Em du dî wan in, em du dî jî înfîsalî wan e. Înfîsalî jî Kurd in. Em du dî înfîsaliyê Kurd in. Du dî her dî wan e. Me vê pirsê û rast jî du dî her dî wan e. Li eno rejîm jî dibînê eno rejîm jî du dî her dî ye. Rejîm jî du dî du dî Kurda ye jî û du dî wa grûpna ye jî. Heta îro yekî ji Emer Rehmûn yanî ê dendikê bi navî rejîmê li ser ekrana Hedes digot ino wele em dibînin ino ino çi dagirker Tirk bê yan jî dagirker Amerîka bê wek hev e. Gi Kurd bin û li Tirk bin wek hev in yanî bin ji me re wek hev in. Em her dik dagirker in, em dixwazin her diko xaka Sûriyê dagirker kirine fe fe ême bi me re pir ferq nake gi Tirka birî û li Kurda birî. Te baş em ê pirsê ji Kek Mesûd bikin xwişka Emîne. Kek Mesûd îro ro ev şerê got çê dibe wek me got li herêma Efrînê hawîrdora wê yê her wekî jî Qesed jî Hesedê jî li wir e. Xêr e Hesedê fêdeyekê ji vê nake. Hesedê li Şehbayê. Şehba hema teqrîben ew nêzîkî herêma Şehba bûn dema ku nêzîkî gundê Mabetlê û Birc Evdalo û Basûta yanî ew hemî di Efrînê de ne lê belê quwetek heye Hesedê jî li wir e an jî Qesed. Xêr e fêdakê ji vê mese şerî nake ew karibe tiştekî bike ji bo miletê xwe. An bi kêmanî miletê xwe biparêze, tiştekî jêr bike. Dê rola wê çi be pêşerojê de? Yanî ê te tu wek xewnekî gelek xweşik datînê pêşiya me û tu dibêje bela Qesedê ji vî zirûfî îstîfade bike û derbas bibe û Efrîn tehrîr bike. Heger Qesede qerar bistîne Efrîn tehrîr bike, min pêşmergê yekem im bi Qesede û min derbas dibim min Efrîn tehrîr dikim. Qesede tehrîr nake Efrîn. Qesede xutût temas qebûl kiriye û ji dumnê xutûtê temas got Qesed tenazul bike ser menteqa Efrîn û ew menteqê hanê di salihê Tirkiye re û salihê îtîlaf re ji bin got hîfaz bike ser menteqa xwe nî got têd mewcûd e. We bi talî ev xewnekî gelekî giran e Ev xewnekî nabe, heger ev xewn bibe rast, min pêşmergê yekem im bi Qesedrim min derbas dibim hundirê Efrîn. Ez dikarim tişkî îdafe kim. Ino tirsa me li ser miletê me yî. Ser miletê me yî ji Efrîn derketî bi îtîbarê ji Efrînê me gerek e ez zanim min çi çê dibe çi Miletê me yî ji Efrînê derket te dî berî giyo ji gundogî kom kirin wê çaxê qesed gî ji gundo kom kirin li Efrîn kom kirin ji gundo derxistin û gund jî yoş yoş Tirko dest xwe vanîn gava Tirkî gihîştin Efrînê ji Efrînê jî milet derxistin nehîştin herin gundê dixwe yanî YPG nehîşt herin gundê xwe rêkek jê re vekirin ser çoyî ehlam re ew çoyî vê re em dibên çoyê ehlam di wa rêkê re vekirin ki herin wa çoyî û herin şehba herin şehba darûnin fe li wê derê wextê gehewna derdiketin li hemberê jî posit kesk ji xota û xêrî hazir kiribîn hanî hatin kirin Efrînê Efrîn boş kirin Ereb û Tirkman kirinê fe paşê jî çend roj silef miletê Efrînê vegerî naka rêceyê rêjeyê Kurda di Efrînê de 25% e. Ne rêjeya xwe tune ye 25% li ser xaka Efrînê ne 75% Ereb û Tirkman in yanî yanî Ev xelkê li Şehba çima venagerin Efrînê? Şehba Şehba haliyen 150,000 Kurd naka li Şehba rûniştî Şehba Çima venagerin Efrînê? Venagerin Efrînê. Efrînê. Kîna hele kîna hele ku vegerin Efrînê. Ya ez cobê te dedim. Vegera Efrînê çend roj silef طبعا PYD YPG û Qesed û nizam kîne ya YPG bîn dordo li hember ew sekinîn li hember Kurda sekîn ku nabê hûn herin Efrînê winkê herin di siyê dagirkera de bijîn ma PKK ne di siyê Tirka de dijî çawa nêlin Kurdê me herin di siyê Tirkiyê de bijîn nehiştin derbas bin heta pismamid min birokid min weko pismamid hinek hene birokî min li wir heye xokê min heye em gî der hinek jî derketina tobî bes hewna jî di rûyê silef sê rûyê silef vegeriyan ê digidereng vegerîne nema konîn vegerin gî lexem li dûr ewa çêkirin. Lexem li dûr kono çêkirin û lexem li dûr mentiqê şehba çêkirin nehiştin milet ne herê ber Heleb herê û ne jî vegerê Efrînê. Bes di dûro wek enekesê wek miletê me em miletê xwe re em didin distînin em nê zora dimirin dor de dibin kono de. Em vê re dibên em vê re dibên vegerin malê xwe çiqo bibê yanî hûn di malê xwe ne û ser xokê xwe ne bergê î net malê xwe de malê xwe erebo birî tirko jê standine erebo birî ereb tê de rûniştine û û zeviyê wan û milkê wan û darê wan û zêtînê wan jî dest ereba de ne î net hundir de. Ê din ê ê hundir de 25% yanî rol dikin dî dinin bes teksa didin etewato didin zulmetiyê dibînin dikin dikevin zîndana carna wana digirin pera dixwazin heta berdin 4-5 hezar yanê nuku ê min mesela pismamê min di berî vê çend matin girtin birokî motî girtî jinê birokî motî girtin pir hatine girtin yanê neketî zîndanê wan tune ye kesî neketî zîndanê wan tune gî jî bi tuhmetê ino win weberê bi rêveberiya xweser re kar dikir ê rêveberiya xweser Kontrol dikir û engê kontrol dikir îcbarê ke bin siyê wan do ko yanê bilvin bikê çi karî bikin milet kê çi karî bikê fe yanê di vir de niha em wana bon re dibên nû vegerin malê xwe vegerin malê xwe arta gi vegerin gi vegerin gereke pero bidin rêkê qoçiqcî hene qoçiqcî hene kê pero bidin li dûr ew ê dûr şehbe ê ê YPG ew qesed ew ê xwe hene rêkê xwe hene pero didin wan Paşê jî pero didin check point ê wextê ke têkevin hudûdî ew ê hudûdî Tirko hudûdî Tirko heta digînin mal paşê jî vê re investigation çê dikin tehqîqo çê dikin dibên nû xêr hûn çûne û xêr wan kirî hûn pey dirin PKK paşê ya têkin zîndanê ya bêlin yanî va dijwarî gî dibînin bes dîsa jî vedigerin miletî me vedigerê yanî bî salik teqrîben salik û disê me ne yanî vedigerin û xwe didin ber gî gitş xwe didin ber zîndanê jî xwe din bes pere her malik gerek her yek hezar dolarî bidê heta kani bê vegerê yani bidê check point check pointê li ser ew ê ew yê hêzên çekdar e check point li hêzê çekdar in ho ê YPG li wir do çekdar e ew ê do di Yani yek yek bela ji bo temaşevan baş nas bikin xwişka Emîne. Kesê Kurd li Şehba yê Efrînî wexta vegere Efrînê. Di çend checkpointa de derbas dibe heta bigihê wir û çiqas para dide? Erêgiya formal yanî formalî nêlin legally nêlin derkevin ji ji ewê ji Şehbayê. Nahêlin Şehba. Dibê nabê hûn herin heta em Efrînê rizgar dikin. Kengî ki Efrînê rizgar bikin? Efrîn êkê ji miletê xwe were rizgarkirin di vê warî de. Ji miletê xwe yê Kurd hat rizgarkirin ne ji miletê din. Fe nêlin vegerê. Nem te got lexem lexem mayîn çon dibîn li dorê mayîn. Dora Şehba. Dora Şehba çon dibîn kes nikonî derket û pirik hatin kuştin bi wan mayîn na. Nedîştin derketin. Li wir çi ye? Mesela de miletê me dilêş e li ser hev de. Carna hinek di nav wan de di YPG'ê de ew vanê di rêveberiya xwe ser giwana îdare dikin yanê dilê xwe pê dişewtin pero didinê û ew jî yekê vehîşin taybî yekê bi çi di wa der de ne tiştik ne milkik ne derik di wir de yekê bi çi bijîn nikanin bijîn heta artêşa niştimanî jî di ewê de li hev dixin li ser diziyê nikanin yanê ê ê ê opozisyonê ê çekdar di Efrînê de. Yanî di di ewê de jî di şerê de jî tişt tune pê bijîn. Li ser yardimiyê dijîn. Yardimî jî tune ye yanî United Nation nikonê têkê ye. Carna yardimiyê rêveberiya xweser didê wan yanî yanî warê wan ne warekî lawaz e. Ne warekî yanî em bê bi kêf in. Fe dixwazin dilê xwe bevdid şewtin, pero didin yanî wek bertîlo didin, pero didin li check point o eno me derbas bikin çavê xwe li ser me bigirin ê rêkê lê bimîne wê bi di vo rêkê re herin. Paşê yê werin acî ew ê jî di di Minbicê re di Ezazê re di sê ro dirêj dikin, sê ro li ser rêkê dirêj dikin heta tên Efrînê, li Efrînê jî çekdar hene ew jî check point in li ser sînorê ew jî perê xwe dibin. Tên mal hew jî li mal jî bê hûn hatin meselen carna dernakevin ji malê wan. Yek ji pêş yanê demonstration nizam pê pêş pêş İdare. Pêş xadandinê çê bûye di Efrînê de dibê nabê em di malê xwe ne Ereb dibê em di mala de ne nabê Kurd werin me derxin. Malê wan e bes em kê ku de herin. Yanî xêrî Mistewtanetê di Efrînê de çêkirine 20 20 tev kona û tev ê ew dikin tev ê digirin de nako 20 mistewtane di Efrînê de çêkirine yanî hês ino tê de rûnin va va miletî Ereb ya jî vane digitên dibê penaberê giş Tirkiyê tên heftê her heftokê 700 mere 800 mere tê tê herêma Efrînê û tê xêrî herêma Efrînê li wir bi ci bibin yanî yanî hevna kar dikin Tirkiyê ino milyon nîvik xîlalê salkê werê bi ci bibê tînin ji nivo vedigerînin. Yanî warê wan pir warikî lawaz e û pir metrîsî li ser Efrînê heye û ser miletê Efrînê heye yanî em gî dilêş in li ser miletê xwe em nikarin alîkar bin bi wan. Wala cihê mixabinê. Baş e Emîne Xan, ez ê bes pirsa dawî ji kek Mesûd bikim. Hevalekî de nivîsandibû. Min baş bersiva wî da bavê Alan dostkî min ê ezîz li Osloyê. Ez ê komentara wî bînim ser ekranê em ê bi erebî bixwîn هل الأحزاب الكردية المعارضة للإدارة الذاتية تساعد في تهجير الشباب والعائلات الكردية من روجافا؟ اثنين لماذا لا تساعد الأحزاب الكردية المعارضة للإدارة الذاتية على عودة المهجرين الأكراد المقيمين في كردستان إلى عفرين؟ Kek Mesûd ez ê min gotina Emîna Xan min bihîst. Ez dixwazim nêrîna te di vê meseleyê jî bibihîzim. Ewelen wek xwe min got memnû kes vegerê Efrîn. Û Efrîn heta ku bitwanin navê wê biguherin, navekî din erebî li Efrîn bikin, ewan teqsîr nakin. Ne Turk û ne Ereb, her du muttefiq in ser Kurd di hundirê Efrîn de. A du da, heger behsa çend xortê menî Kurdê Efrîn ku baz didin derdikevin, Baba, heger Kurdê xortê menî Kurdî Sûrî di zulme go di bin ehzabê menî Kurdî Sûrî de û di bin ehzabê nîzam de û di bin ehzabê îtîlaf de û di bin vê qewetê han de, heger beyanî sibe ez Mesûd ji wan re rê vekim wê hemû bazdin. Kes nabîne. Ne ehzab, zurûf Fersat nadê van xorta bibîne. Ev xortê menî gomane di hundirê Kurdistanî Sûrî de çi emelî wan maye? Wer bi zor tiving têk destê wan, wan bi kuştin bid û di hundirê Efrîn de weko xwe min got milet ji malî wan derxe, yekê Ereb bê şûna min rûnê di hundirê malî min de firsat nedê min, min vegerim malî xwe. Firset nedê min min vegerim zeytûnî xwe bixwim. Îşeta min ji bo çi ye di wê erdê de? Bi şekilkî nazarî gelekî xweş e em bêjin gerek em sumûd bikin û gerek em bibînin. Sumûd ji bo miletî me di hundirê Efrîd de em ê li derve mesûliya me ye. Weko xwe min got heger mesûliye 1000 dolar bê her yek vegerê, şiyekî ji me qeweta wî hebe 1000 dolarkî bide gerek ji beyanî de em şixul bikin her yek ji me hezarkî bide û bêhlê ku yekî Efrînî vegerê mala xwe bi wî hezarî mala xwe bikire û vegerê erdê xwe. Eva ye musaeda ku em karin bikin ji bo miletê xwe, xasatan inu qerar tune ye di vê lehza hanê de em qîtal bikin û em nikarin ferz bikin ser wî miletî feqîr gomayî di hundirê Efrîn de di vê lehzê de rajî sîlah berxwedana xwe bike, berxwedana xwe ser kîjna esasî bike. Aslan kî hîmayeta wî kiriye ku berxwedana xwe bide û ji ku karê ew miletê ku rûniştiyê di hundirê Efrîn de rajî sîlah muqawema van ehzabî îrhabî bikin ê ku med'ûm in ji Tirkiye û ji van îslamiya mewcûd in di hundirê menteqê de natwanî milet bike. Gerek em bi şekilkî îqtîsadî da'ma vî miletî bikin, em sumûdê wîna tesbît bikin di hundirê wê menteqê de, em musaeda wî bikin vegerê. Evaya ştexaliya dostê me, hevalê me, birayê me, ser serê min, ser çavê min a qîmetî wê tune ye. Milet baz didê ne le ino ehzab furset didên wana û ez nabêjim ehzabê me melayket in. Ehzabê me ne melayket in. Ehzabê me ne melayket in. Bes milet baz didê bi sebebê zurûf. Heger ev roj qerarî muqaweme Ceddî ba. Wego cemaetê me nî peye de dibêjin di mu'temerê xwe de heger qerarî muqaweme ceddî ba, miletê me hemû wê muqaweme bike. Miletê me ne miletekî zeîf e. Miletê me qewetê wî heye. Miletê me îrada wî heye. Miletê me dixwaze erdê xwe tehrîr bike. Miletê me nî kurdê Sûrî ne kêmî milet ne kêmî ne kurdê Iraqê ne kurdê Îranê ne kurdê Tirkiyeyê. Aslan kurdê Sûrî esasî sewrat di hundirê Tirkiye de û di hundirê Iraqê de û di hundirê Îranê de kurdê Sûrî de'm dan hemû ev roj kurdê Sûrî bê xwedan, bê heval, bê dost maye. Baş e spas kek Mesûd. Em dihatin dawiya xeleka xwe pirsek min î wilo bilez heyî deh deqê me tenê mayê kêmî deh deqa mayê. Her yek ji we bi deqak du deqa bersivê bide ev ê gelkî baş be. Pêşeroja Sûrî bi gelemperî û pêşeroja Kurdê me yî Rojava bi taybetî hûn çawa dibînin? Xwişka Emîne. Pêşeroja wek me berê jî xiyo kir me got ev pêşeroja xwe ber parçebûnê ye. Lano ne Tirkiye derdikevê û ne Amerîka derdikevê û ne Rûsya Sûriye derdikevê. Mayî ino noko tedî ino dibên ino gerek em carek din ino em çareserîk siyasî bibînin em carek din Tirkiye guwerê êkê dîsa îstîqrar edem îstîqrar kê têkevin mantiqê mantiqekê dîsa ewraq kê tev li hev bin û dîsa carek din dêkê rabin hev de û dîsa jî mesele tê de ino ew nabê yanê çê nabê yanî îstîqrar çê nabê. Fez ey min nirînî min got dunya ez dibêm ber parçebûnê derê ne ber ino illek ino pêg nev di berg ino rejîm rejîm tişkî didê xiyo kirin nagînin hevde yanî hew opozisyonê nagîn nev rejîm tiştê xwe tarih dike û gul kesî din nanê nabe ino meselen belkî ino hinek tenazulata çêkê ino din jî razî bibin. Mesela opozisyon jî opozisyonek Tirk Tirk wana ew dikin piştgirî dikin opozisyonek ne opozisyonek heqîqî ye. Ev navgî wekî dibên ino şoreşa muda de yani sewra muda de ev ne ev geng in ev na ev na çete ne ev na ev ne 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 opozisyon nikanê wana Heta çareserîk siyasî çê nebe, gi çê bibe çareserîk siyasî mumkîn e eno ew be. Bes noka jî em nabînin yanî di pêşerojê de wa çareserî çareserî siyasî nêzîk e. Berge çi? Berge nagîn ev nehî Estana de negîn ev de. Di Cinêv de destûr de negihîştin ev de yanî hilweşî civatê Cinêvê. Berg de de Estana de jî yanî bes ino no muqayadata çê dikin yanî herêma bi hev de digawirin. Yanî yek berjewendî xwe di va herêmê de yek berjewendî xwe ve Ême ez ino her kesek êkê bimîne di warê xwe de yanî Amerîka dernakeve û Rûsya jî dernakeve û her kesek dibîne ino hew kontrol dike hew nüfûz e her kesek wekî dibê wekî dibê mel'ebeke. Tê de ino tê de dilîzin. Yanî Sûriyê bûye wekî Sûriyê bûye yanî xakek di tê de va hêzid mezin di cîhanê de tê de bi hev re hesabit xwe tesfiye dikin û her kesek li ê din dimînê ino hew kî ye û hew çi ye û quwetê xwe heta kî ye. De baş e em ê kek Mesûd bibîzin ka gotina wî ya dawî çi di vê meseleyê de? Êsta merhela merhela xaz e û xerîteyên di minteqê de tên danîn ser esasê xaz û herba Okrayna minteqa hemû guhert û Sûriye cizekî ji xetî xaz e û doh Lubnan îtîfaq nimze kiriye bi Misir re ew xetî xaz ji Misir wê bê Urdun wê bê Sûriye wê bê Lubnan webitalî Metlûb ino istiqrarekî di hundirê menteqê de bibe ji bo ku bedîlê gaz tesîs bibe û menteqa Rojava mehmî ye le'enno nazam ku melûmatê we baş hebin lo tune bin ser wê merselê menteqa me nî Rojava û menteqa me nî Kurdistan Iraq kemîyak gaz zor mezin di wê menteqê de heye û musteqbelekî zor muhim ji wê menteqê re heye di mersela gaz de Ji bo wilo min dibêjim qenaetî min î şexsî heye, hîmayetikî bi şekilkî ew bi axir dewlî ji menteqa rojavar wê bê danîn, wê istiqrarekî bê hundirê Sûrî, we bi telî xerîte nabînê di hundirê Sûrî de wego ew bes ne teqsîmekî kamil wego em tesewir dikin. Yani tu dibêje wê rewşa me wek Libnan berî sîh salî heta na wilo berdewam bibe. Hal kilminî wilo Sînaryoya Sûriya pêşerojê Kek Mesûd wilo di gumana min de jî wek sînaryoya Libnan bi. Harb kirminî de wilo her yek herêma xwe diparêze, xêre wê dixwe, dide miletê xwe wek dewlet dewlet tune, hikûmet namîne. Saeta we teva xweş kek Mesûd, xwişka Emîne, gelekî spas ji bo mêvandariya we îro. We tiştekî gelekî giranbuha we anî ziman û her wekî silavek germ ji hemî kesên me yî temaşevan yê ku li me temaşe kirin û komentarê xwe nivîsandin. Li dawî bi navê Çarpel Medya û Peyv TV ez dibêjim şeva bimîne xweş û bimîn di xweşiyê de heta xelekek nû û taze piştî du hefteyê dî. Bimîn di xweşiyê de. Rojî û spas ji Zor spas, memnûn. Rojî. Şeva we ma xweş. Spas gelek spas. Ji we re we va fersenda da me. Spas.